Tracy, aqma lawr nae jawr nga lawr. Ok. Aqma-aer aqduimaf jov ngaer nae juqsur sar ni tiqkhaeq jawr ma lawr. Miqyaer-anr keuvlaf huiqma de, keuvlaf huiqma. Danqbae-awr nan, mirnan nae ngaq ha sheuqkeuv naeqlaf-awr nae aqnymr yamq keuvni sheuqkeuv naeqlaf-awr keuvlaf huiqma Miqyaer-anr nan khawfni, aqnymr tiq yamq ngaq ha nawq-anr car nae jaceuq-eu laer ghae ma. Miqyaer yawqjeq navluf nawq-anr nae jeq bipyeuf lawr. Yawqghaq navluf nuima keuv-awr nae nawq-anr car jaceuq-eu heu yawqshawq jeq bipyeuf lawr. Teumirnae nuima lafkhoer nae oedov-awr laqkhaq caer caer lafkhawf taeq taeq-aer-euq garnyi nyi-aer dawqcar car jaceuq ngae, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma. Yawqdawq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae guiqlanq shar ma. Aqduimaf pov car lar ma lawr. saqdaq-anr nae guiqlanq bishar caw mawf nya-a lawr. Teumirnae nymr heu kar สุดท้าย mirnae, arsaq saq-eu ngae, arsaq saq-eu ngae nan mirnae, ghawqmya ghaq gardeuq-eu maqjav ni nuima irkanr paw jav jir-eu khawf jawr taef-a lawr. Aerkhawf ni aqdui ha, heugar deuq-anr maqle keuvni aqduimaf-euq gardeuq-eu Miqyaer yaerbof yaerdawq-euq jawrlar le laer lawr. Teumirnae aqduimaf nuima heugar-eu tiq ghaq tirghaq suqsaq-eu jav lawr nar, maqngeur nar khawf ni gardzaq garkawv heugar khoerdeuq-anr noeqkeuv jeq, aqduimaf lafbafdav nae arcar mar, aqduimaf arcar mar lawr, lafbafdav nae guiqlanq sharcaw naeq kar-euq lawr. Yawqha gharduq khawf ngaq-a, aqdui ha cawq garjer gartaw jawr-eu deuq khawf ngaq-a lawr. Teumirnae tersar lawq lawq-awr guiqlanq sharcaw lar ma lawr, tiq ghaq tirghaq lawr. Haleluya. Aqda Miqyaer-or, Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Iqnan nae nymr aryamq huiq-eu lafkhoer, Aqda Miqyaer-or, nawr maqanr nae sheuqghae naeqlaf-awr nae, Miqyaer-or, nawq-euq dawq iqnan maq, nawq-euq dawq-anr bae nae ngaq-anr sheuqghae-eu gharduq ngaq-anr bae nae sheuqghae. Aqda Miqyaer-or, haeq gar ngaq-anr nae jawr-eu yawqghaq navluf-eu daefzir khawf, nawq-euq guiqlanq nawr nuijeq jeq laer bifnaeq yawqghaq, Miqyaer-or, ngaq ha tsawrhaq ghaq mawr-awr lof-eu jeq, nawq-euq lafkhoer ngaq ha sharpawf luf ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawr tiqpov mawr naeqlaf-awr, Miqyaer-or, nawq-anr pov ngae tiqjawr, panmaeq laf-awr nae, ngaq ha tsawrhaqzaq noeqtmq taq-eu jeq, nawr maqngeur naeqlaf, Miqyaer-or, ngaq-anr naeq ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq gar jawrluf-eu aqyuif aqnyir teughaq nar, nuima-euq lafkhoer khanqlanr-eu jeq maqaer, nuima-euq lafkhoer kharbae yawkhanq teuduq-eu jeq maqaer, Miqyaer-or, haeq gar jawr nae aqyawfmaf-euq yawshaef javnaeq-awr, jaceuq ma. Haeq ngar ya yawqgawr ya dzawgeuf yawqghaq yawqha khoertav, haeq tiqjeq dzaq-anr yawmuiq jawrshar maqdov laf. Maqngeur nar yawqjir lafkhoer gardzaq garkawv jav nar khawf ni Aqda Miqyaer-or, nawr aqyawfmaf-anr haeq nuima lafkhoer nuima sharlar ni nawr aqyawfmaf-anr nawr tiqciv naeq lawr. Haeq saqyaq nargawr jav nar khawf Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoer nae le tsaev naeq laf. Aqda Miqyaer nawr maqdzanr nya jeq maqjav nar maqdzanr nae shar jeq yawqjeq yawqha lawq nawr bi pyeuf ler nya-awr, nawr ghawqshaq gaq naeq nae nae dzanr lafkhoer gaqnya bi dov naeq laf laer puryaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoer nae aqyawf shar ma. Saqlor larkeuv dzeur ma arlawr, lafkhoer taef nae saqlor arlawr maqgeuf ma arlawr. Test หนึ่ง สอง laqkhaq caer-awq. Aqmeq aer lawq. Yawqghaq nav tmr naeqlaf kar-eu, yawqghaq nav tmr naeqlaf-awq. Maeqsiq narkhan arcar armar teqle-euq oeq ghaq-anr bae Yeqsur Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aernaeq-awq. Aer lawq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrsar dov de laer aernaeq-awq. Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrsar dov de laer aernaeq-awq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq aer lawq. Nuikaq naeqlaf-euq guiqlanq huiqdui dui ma. Aqsurghaq pardmq heudmq maqanr te laer nawr pardmq heudmq ya anr-a de aer lawq. Anr ma lor yawqghaq navluf. Maqanr law ngeur nar, ya zeur ir-eu beu aer lawq. Maqsiq, jeq, pardmq heudmq anq-a siq laf aqnyir saqlaq-or. Awq, yawqdmq yawqpar-aq laq. Aerkhawf tiqkawv mae laq, tiqkawv mae laq. Maqanr-eu deuq ปีหนึ่ง deuq te-awr ปีหนึ่ง yawqha nav anr ma laq, aqlaf baqdir ser aer lawq. Yaerdawq laer boftaq nga-eu, yaerdawq laer. Anr-eu jeq nga yawqghaq navluf aer lawq. ปีสอง hawr-eu ปีสาม deuq, aqjeq nga siqnya-eu jeq mae. Aqduimaf boftir armyav-anr dzawluf-a heu. Guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv aer lawq. Aqkar nov pov mawr ma jeq maqngeur aer lawq. Aerkhawf ni pardmq heudmq maqanr-eu deuq yawqghaq navluf urjeq yawshuif nar, yawshuif nar heulof ghae nga taeq aer lawq. Yawqghaq nav anr-eu jeq nga haw ngae. Aer lawq, heudmq aer lawq. Yaerdawq dzawdmq aer lawq. Heu hmq nar, yaerdawq dzaw-eu pardmq laer lawq. Aer lof-aer-eu. Ok, aqkar nov urjeq guilar taef-a. Maeqhu paw maqle minav-aer-euq, aer-eu jeq, การบ้าน jav de aer lawq. การบ้าน heujeq yaerdawq maqya maeq-eu deuq, aer-eu jeq laeqhmq nae oe laer aer-euq maqsiq aer lawq. ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม ปีหนึ่ง deuq ghae laeqhmq lef maqlaq, armyav ghae laeqhmq lef te, aqlaf baqdir hawsher laeqhmq lef deuq aer lawq. ปีหนึ่ง deuq, ปีหนึ่ง deuq, ปีหนึ่ง deuq maqlaeqhmq lef-aq lor. Nar ปีสอง deuq te-awr, ปีสอง deuq te-awr, ปีสอง deuq. Tiqghaq nyiq ghaq laeqhmq lef nga. Nar ปีสาม deuq te-awr, ปีสาม deuq. Tiqghaq taef-a laq. Iqnan yawmyaq bimaeq laer aer maqnaeq ngar aer lawq. Ghawqmyani bimaeq laer ghawqmya ghaq aer lawq. Ngar iqnan arcuir cuir ngae aryamq maqzmr aer lawq. Khawf ni-aq nawmaf maeq gar narhaq ma aer lawq. Aernar heujeq aqdui ha dzaw-eu baqda mirnae, dzaw-eu baqda mirnae tiqpov laer partanq shar ma. Heujeq heu hmq zawr muiq nya de, heu hmq zawr tsaq nya, mr davlef-awq de heu hmq aer lawq. Heu hmq arcuir cuir par paq nya laer aer ngae, nuima taqpaer naeqlaf de yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzaw-eu baqda mirnae lawr. Sanqpaq Sawrlavmoq nae dawqdaq sanqbof lafkhoer aertaq-euq kharlof-aer, smr-aq smr maqngeur nar maqsiq taf nya laer-eu aerlawq. Nawmaf-anr siqtaf-eu tiq ghaq maqjawr-a aerlawq. Heugar yaerdawq dzaw nymr maqngeur nar, Kalizaq mur jawr-eu law ngeur nar, saqlaq-anr dawq maqngaeq cawq ler peuq-eu beu aerlawq. Nawr heujeq mrlaeq ngaq ler saqlaq-or laer tiq ghaq maqaer lar peuq-eu beu. Saqlaq ma-or nawr heujeq par paq ngar le laer maqaer lar-eu beu aerlawq. Teumirnae yaerdawq dzaw nymr zawr mar-aer muiq-eu jeq yaerdawq dzaw nymr pyeuf-eu mae. Aqdui ha tiq ghaq tirghaq smr-anr smr nae siqtaf-eu maqngeur nar, maqsiq taf nya-eu baqda mirnae, nymr yaerdawq dzaw, yaerdawq maeq gar maqanr ler minav-aer, nawmaf yaerdawq maeq gar maqle anr minav-aer aerlawq. Yaerdawq jov maeq-eu laer ปี 2 hawr ปี 3 dzaw jir maeq aerkhawf arcuiv ghof-ir-awr nae-euq par dzaw-ir ma. Khoergawr tafler nae khoergawr maqanr ler minav-aer, yawnymr nymr laer-euq aqdui ha aqjeq nga nar, Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr nae-euq uicuiv ghaq nav dzawgeuf haw kar-eu aerlawq. Nymr pov-aq, nawmaf narhaq-eu laer ghae ma de, nawmaf narhaq-eu laer ghae ma. Yawqghaq nav aerkhof naeqlaf yawq aerlawq. Heujeq nawq nae noeq-eu kharlof-aer tsaq-eu hawr maqtsaq-eu aqkar nov hawr heujeq janr ma aerlawq. ผู้ที่เชื่อในพระเยซูทุกคนนั้นได้รับความรอด aerlawq. เครื่องหมายคำถาม pardawv-anr taq-iq ใช่หรือไม่ laer aerlawq. Yeqsur Kali-anr kharjan-anr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq za-eu mae. Kakhof-eu jeq za-eu mae aermawf-eu dawq-aq, Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq mq khoertav yadav ler-eu mae aermawf-eu dawq mae aerlawq. ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกคนนั้นได้ขึ้นสวรรค์ใช่หรือไม่ Nawr bi sharnoeq laer te. Sharnoeq-aq nar aerkhof laf-awq. ขอไมค์ด้วยครับ aerlawq, ขอไมค์เดินด้วย uqjeq jav-eu law ngeur nar aerlawq, ไมค์ jav-eu law ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf mq khoertav yadav ler-eu mae. ใช่หรือไม่ ngeur-a lor maqngeur-a lor laer aermawf-eu mae aerlawq. Nawq nae noeq-eu aerkhof laf-awq. Aqkar nov uqjeq janrnaeq ma aerlawq, aqkar nov aerkhof ma aerlawq. Aqsur aqdan-anr tiq aqlaf bafdir-awr lawq, ไมค์ bi oe ma nawr jawrgar aerlawq. Hae gar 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 gar. Jan-eu khawf tsaq mae. Aerkhawf nya, jan-eu khawf tsaq nga laer, jan taer jan nar, jan-aq yawshir-a laer. Jan-euq yawshir-a laer aer-a. Jan-eu maeqnan yamr caw-a laer. Jan-euq maeqnan yamr caw-a lawq. Maqmr. Jan-euq yawshir-a. Aqmeq. Lafkhawf taev naeq kar-eu, lafkhawf taev naeq kar-eu. Yawqghaq yawqjawr maqsiq lor. Yeqsur Kali-anr jan-eu law ngeur nar, mq khoertav yadav ler-eu mae. Kakhof jeq za-euq mae. ใช่หรือไม่ Haeq gar jer, jeq nyir saqlaq aerlawq. Yeqsur Kali-anr jan-eu nar, kakhof jeq ya mae, mq khoertav yadav ler mae laer aer-eu teu, jan laer aer-eu jeq-aq, mrcaw gar jan laer mawrlar-eu mae. Teumirnae ngar jan ma laer aer-eu maqmr caw-euq nar jeq, Yeqsur nuima tsaqni maqmr-eu tsawrhaq mq khoertav yadav ler-eu laer aer-eu heu, ngaq-anr maqnaeq nawq nya. Teumirnae jan laer aer-eu nar, Yeqsur Kali nuima tsaqni ghae-eu gar mr-eu hawni jan-eu jeq-aq, marmarni mrcaw-eu nar jan-eu mae laer, mq khoertav yadav yajawr ler-eu mae laer mawrlar-euq-aq, mae ngaq nae jawrgeuf. Jan-awr nae mrcaw-eu aerlawq. Lafkhawf taev naeq kar-eu aerlawq. Guiqlanq huiqma. Haeq gar aerlawq. Aer-awq, aer-awq. Aqmeq. Aqmeq. Lafkhawf taev naeq kar-eu aerlawq. Heugar nyiq mur pav-ir taq nya de aerlawq. Jan-awr nae mrcaw-eu hawr-eu khoerghaq aer-eu-aq maqjan khawf ghaq-a jer aerlawq. Aqjeq nga nar jan nar kakhof jeq za ma, jan nar mq khoertav yale ma aerlawq de. Aerlawq, aqmeq aerlar yawqghaq yawq, yawqghaq yawq tiq-awr. Yawqha jan yawqha yawqha ghovshaw yawqha aer ma le. Jan nae mrshar-eu aer nga taq-eu nar, awqsher aerlof-aer nyiq mur pav-aer taqnya lawq. Awqsher ardov saqlaq aer nar, jan jeq aqmur maqshar nar yawshuif mae Yaqkov sanqbof lafkhoer aertaq mae lawq nar. Yaqkov sanqbof teu nymr par hawtser ngae aqjeq yamawr lar nga nar teu aryaq teu yaq lafkhoer nar, jan-eu gar nae daeqbir daeqpav teu ghawqmya ni bawbaw lar taq nga aryaq teu yaq lafkhoer nar jawr baw lar nga nar, irshaq hawr-eu smrmuiq daeqpav nga. Irshaq yadeuq nar daeq teq-awr, smrmuiq yadeuq nar daeqgor haeq khoerlof-aer khoerlof aryaq jav nga teugar narkhan paw mawr nae nar narkaq taqma-ir laer nar ngar mawr mawr nyarkhan nae oe mirnae mr nga mae nya ni. Narkhan paw zir gaq dzanr nga haw nya lawq nar. Teumirnae Yaqkov aqjeq mirnae dawq bi dawq ya ngaeq nga laer ngeur nar, nawmaf teu jan teu, jan-anr nae Yeqsur Kali-eu tsawrhaq pyeuflar teughaq jov ghae le laer aermawf nga yawf-aer mawf nar lawr. Aqjeq ngaq nae ghovshaw laer ma. Jan-eu gar nae nawmaf teu yawdaef daef maqmuiq lof-aer daef nga lawr laer lawr. Teumirnae nawmaf teu jan teu, jan-eu lof-aer yawmuiq jeq Kali-eu daefjeq daefkawv maqdov lar nar teu-aq nawmaf deuq-aq yawshir nga laer aermawf nga Yaqkov. Aerkhawf ni-aq ngaq lafkhoer nga teu nar ngar aermawf nar, Miqyaer mirkhanq-anr le le ngar duq jan-eu taef-aer maqngeur mrshar jeq dov-aer nar khoerghaq zanrdawq khofdawq lafov daef taq mae. Ngaq nae jan lawr ngaq nae jan. Teumirnae Yeqsur Kali-aq aermawf-eu jeq-aq nawmaf mr nae shar nae ya lawnmr-aq Yeqsur Kali yawkar maqloq. Aerjeq Miqyaer mirkhanq-anr yajawr-ir nya duq-aer ma. Teumirnae ngaq nae jan nga taq-aer nar Miqyaer mirkhanq-anr yajawr-ir ni ngar duq nga taq-aer nar, mrshar deuq tiqjeq maqkeuv Erpersu sanqbof yawhuiq nyiq lafkhoer aertaq lof-aer nawmaf kakhof jeq teu nar mr mirnae ya maqngeur. Jan mirnae taef-aer aqdui-aq iqbax lafkhoer iqbax-eu baqdanae siqbur lanma ir-eu tsawrhaq pyeuf-a. Teumirnae iqbax teugar bibu ni gharduq Yeqsur Kali gar jan-eu nar, jan-eu khoer-eu baqdanae siqbur lanma nae buq-awr Miqyaer mirkhanq yajawr le. Aerkhawf mrshar teu aqjeq mirnae nga aer nar, ngaq nae jan-eu aer ma de ngaq nae siqnya kaq-eu aqjeq mirnae nga aer nar, aqdui-aq Kali-euq zaq pyeuf-eu mirnae, Kali-euq daefjeq daefkawv khoer dovlar taef-a. Khoer baqdanae Kali-euq lof-aer daefcaw Kali-euq daefjeq daefkawv khoer yawshaef Miqyaer-euq yawshaef mawrlar ni gharduq bi daef dovlar khoer taef-a. Khoer mr-eu baqdanae Miqyaer mirkhanq yale ngaq nae jan nar lawr. Yeqsur Kali-anr jan-eu baqdanae taef ngar Miqyaer mirkhanq yale ma laer. Aqmeq, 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 aqmeq. Lafkhawf taev naeq kar-eu aqnyir saqlaq-anr bae aer lawq. Aqmeq. Yawqghaq yawqjawr siq lor. Haeqgar jawr ma jer tiqghaq. Yawqnan lof-aer zeur khawf ma de lawq. Nar aermaf gar kakhof jeq-anr tafler nae lawr. Garkawv uicuiv aermaf lawq. Lof-aer nae ghovshaw jeq lawr. Sanqpaq Yeqsur lafyawf khoertav bi taftaeq ngae lawr. Arlawq nar Sanqpaq Yeqsur nae-aer arlawq tanrjoe nyiq ghaq tiqkawv lof-aer bi taftaeq ngae lawr. Nar nyiq ghaq lafkhoer tiq ghaq arlawq aqyawf Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu aqyawf heugar bi taftaeq-eu maqgeur-a laer aqyawf siqduq-awr nae arlawq Sanqpaq Yeqsur baenae-euq shar maeq lawr. Arlawq nawr aermaf aqyawf noeqpov noeqpar nae khoerngae yaq-anr aqyawf khoer bi tafsaef-eu aryamq tsaqlar-aq daef arlawq. Nar aqyawf heugar tu Sanqpaq Yeqsur teughaq aqdir aqmar Miqyaer-euq zaq nga laer aqyawf siqduq-awr nae jan lafkhoer aqyawf Sanqpaq Yeqsur baenae tanqshar-euq mae lawr. Arlawq aqyawf shir nar nawq naeq-aer-euq ngaq saqlar bijawr naeqlaf laer aqyawf nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr baenae hawkhof ghae-awr nae-euq aernaeq-euq mae lawr. Arlawq aqdir aqmar aernaeq nya laer nawq-euq saqlar ngaq nae yajawr taef-a laer lawr. Nar heu nar aermaf kakhof-eu jeq tanrjoe khoerghaq lawr aqyawf shirtaw taeq ni-eu shir-euq aryamq tsaqlar-eu nga. Aer-eu lawr khawf aqyawf mr-euq tiqjeq nar beu jan-eu nga lawr. Arlawq jan-anr nae tanqshar-eu nga lawr. Nar tanqshar nae Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawf-anr baenae-euq kakhof-eu kakhof naeq mae lawr. Aryamq khoeryamq lafkhoer nar heu nar mrshar-eu jeq-anr baenae maqtaf-eu nga. Arlawq kakhof-eu jeq nar Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-euq baqdanae aqdui-anr kakhof-eu jeq za-eu nga. Arlawq heu nar ngar ghovshaw-eu jeq arlawq. Aqmeq, aqmeq. Lafkhawf taev naeq kar-eu arlawq. Yawqghaq yawqjawr siq lawr narkhan paw maqngaeq nya lawr maeqshi paw taqpar tur de arlawq. Uqjeq narkhan paw jer ghae aryamq-anr cuiv bifnaeq lawr arlawq. Narkhan paw jer tiqpov tur naeqlaf. Nymr pi nuiq deuq-anr maqghaqler nmr aerlawq, nawmaf pi saq-anr deuq aerlawq. Ngaq nae jeq, ngaq nae jan-anr nae ngaq nae Miqyaer nae dawqma sarjax tiqkaq gar ma aqduimaf jan nae aqjox za nga laer aer. Yorhaq 1:12 lafkhoer-aq Miqyaer arjan tsawrhaq aqyawf zaq deuqlar-eu mae laer lawr. Nar 1 Yorhaq yawhuiq 5:11, 11:12 lafkhoer nar, aqjeq-a, Yeqsur aqduimaf-anr jan-eu taf nar aqduimaf-euq ni-euq taef mqmaq myavpyav yazir aertaq-euq mae laer nae ngaq nae jan lafkhoer-aq aqduimaf Miqyaer jan-eu taf nar aqduimaf buq-ir tiq-eu zaq mae lawr. Aqnyir saqlaq-or, teudeuv lafkhoer aqjox aertaq nga nar, ngar sanqbof heu bof-anr lef-eu-aq Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq 1 Yorhaq sanqbof heu bof-anr lef-euq lawr. 1 sanqbof, Yorhaq sanqbof deuvma 5 yawnyir 11, 12, 13 aerlawq teugar aertaq-euq sanqbof ngar sanqbof heu bof-anr lef-euq-aq, nawmaf iqdirma Yeqsur Kali-anr jan-eu tsawrhaq kakhof jeq zarzeur-euq mae laer bisiq nya-eu gharduq ngar sanqbof heu bof-anr lef-euq ma laer aertaq-euq mae. Aerlawq, aqyawf yaerbof khoerdeuv-anr aerkeuv mirnae aernaeq-euq ma. Aercaf ghae-awq nyir saqlaq-or. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Aerlawq, lafkawr taev naeq kar-eu aerlawq. ปี 3 deuq. Teugar aertaq-euq, jan nar uq khoertav yale mae laer aer-awr nae, jan-anr tae jan-awr nae, maqmr maqshar nar khawf, maqshir-euq jeq nya aerlawq. Tsawrhaq maqshir-a siq aerlawq, aerkhawf maqshir nya aerlawq. Nar, jan nar, yamr caw-eu tiqjeq, jan-awr nae yamr caw-eu tiqjeq, maqmr maqshar nar yawshir mae laer aertaq-euq lof-aer jan nar yamr caw-eu nar, jan-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, mr-eu shar-eu heu smr jeq tiqkawv lof maqanr nar, jan-anr tae jan khawf kakhof jeq maqza. Heu smr jeq, jan-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, arlawq, heu smr jeq maqanr nar, heu smr jeq anr nar, Yeqsur Kali aqduimaf-euq gharduq iqbax sharkhaeq nar kakhof jeq za mae. Aqmeq, aqmeq. Lafkhawf taev naeq kar-eu, lafkhawf taev naeq kar-eu. Marmar dir nar ngar heu maeqle laer oe maqngeur lawr. Urjeq tiq nav tiq taef-aer aerkhof-awr nae-euq bidzeur-ir ma laer noeqtaq-euq lawr aerlawq heu hmq aerlawq. Aerkhawf ni aryaer yawhuiq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae aryamq uicuiv bifnaeq laf ser heu gar bae aerlawq. Urjeq dawq heu dawq zawr ma aer yaer huiq-a aerlawq. Aqjeq nga Yeqsur Kali-anr jan law ngar nar kakhof-eu jeq zaqmaeq lor laer aerlawq heulof-aer aqyuif aqnyir maernmr deuq-anr bae aerlawq heujeq maqghov shaw nya-eu law ngeur nar, maqngeur nar ngar ardzaeq-aer ngaeqkawr dzeur-euq law ngeur nar khawf ni-a tiqpov aqlaf bafdir-awr nae narhaq de aerlawq. Ngaq-anr maqnoeq dzoer-eu law ngeur nar khawf aqlaf bafdir nae narhaq nya taef-a aerlawq de aerlawq. Teubaqda mirnae aqjeq mirnae nar maqbi ir dzeur mawf nya zawr ma-aer aryaer huiq-eu jeq pyeuf-eu baqda mirnae aqduimaf ABS hawq-anr dzaw-eu deuq yawqghaq navluf ghovshaw jir maeq laer noeq law ngar ghaq aerlawq heu hmq de aerlawq. Aerkhawf ni-aq urjeq arcuiv ghaq nav maqcaev tsaqler-euq jav nga, ngaq naeq-aer maqngeur. Aerkhawf yaerdawq naeq-aer maqcaev tsaqler-euq arcuiv jav nya aerlawq. Teubaqda mirnae haeq heulof-aer aqyar yar-euq aer ma taeq aerlawq. Maqghov shaw nya law ngeur nar khawf ni-a tiqpov narhaq de aerlawq. Saqlaq-or teu hmq par-aer pov siq laer maqngeur nar heu hmq narhaq laer aqlaf bafdir naeqlaf de aerlawq yawqghaq navluf-anr bae. Aqyuif aqnyir maernmr deuq-or, kakhof jeq-euq garkawv-anr tafler-eu law ngeur nar zawr ma-aer yaer huiq-a aerlawq. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 4 yawnyir 12 lafkhoer aertaq-euq, mq heusiq-eu lafov laer aertaq-euq mae. Ngaq-euq tsawrmyanr maqngeur nar aerlawq, Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr maqngeur nar, kakhof-eu jeq biza ni-euq gharduq tsawrmyanr yawqmyanr yawq-anr aqkawq maqbif taq laer aertaq-euq mae. Aerlawq teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq-aq mq heusiq-eu lafov Yeqsur Kali-anr jan-eu jeq maqngeur nar aryaer huiq tiqjeq maqpar jav mae. Aqyuif aqnyir deuq-aq aerlawq de teubaqda mirnae kakhof-eu jeq-eu garkawv-anr tafler nar, aqjeq nga nar, khoer haeq yawnymr nymr laer heulof ngaeq-awr maqya bijir-a aerlawq de. Aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq paq-aer mamdawq aernar aqtir paeq laer aer mae laf nyir saqlaq-or aerlawq. Yawmuiq paq-aer ya aqtir paeq-a aerlawq. Yawmuiq paq-aer ya aqtir bae-a aerlawq. Yawmuiq paq-aer ya ghovshaw larni ya dzaq-a de. Teubaqda mirnae nawr heugar nuirluf-eu tiq yar ghaq ghaq byan-eu jeq nga aerlawq. Nawr maqghovshaw nya law ngeur nar, aqjeq nga nar aqlaf bafdir-awr nae tiqpov narhaq nuima larghov pan naeqlaf yawqghaq navluf de aerlawq. Miqyaer yaerdawq lafkhoer heulof aertaq-euq mae aerlawq. Narhaq de aqyuif aqnyir deuq de. Yaerbof ghawqmya deuv nawr gha siqnya taef-a. Aqsur nyir saqlaq tiq ghaq aqjeq nga nar, Yorhaq sanqbof deuvma 1 yawnyir 12-anr nar ardanq bae-eu mae. Aerkhawf aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf dawqtawvluf laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq baoq-eu baqda mirnae kakhof jeq za-euq mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer lawq. Marjawv ni de aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq baqda mirnae laer tiqpov par aer pov sher. Aerkhawf aqjeq laer aqyawf-anr aqjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf aqkaq lafkhoer dawqtawvluf laer aertaq-euq mae. Arlawq, dawqtawvluf laer aertaq-euq mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq mae. Arlawq, teubaqda mirnae aqyawf-anr kharjan-anr aqyawf-anr khar hageuf law ngeur nar, Yeqsur Kali nae-euq, Yeqsur Kali ngaq-euq ghaqduq, mirtsaq khoertav zafkale-awr, aqyawf ngaq-euq ghaqduq shir-awr duqpanq-awr ghofdaef lar-awr tiqpov par zafkale-a siq. Arlawq, ngaq-euq iqbax dawqtawvluf aqyawf shiq nae ngaq-anr tsiqshawr naeqlaf jir-eu mae laer kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, nuima larghov pan-awr hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, dawqtawvluf, arlawq, dawqtawvluf aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq mae. Arlawq, taqdawq lafkhoer aqjox aer-aq, aqsur ghaq noeqtaq nya-aer tiqpov-aer aer sher. แต่บรรดา jeq-a laer, ผู้ที่เชื่อต้อนรับพระเยซู และเชื่อในพระนามของพระองค์ aqjeq-a laer nar, พระองค์ก็ทรงประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า Yawmuiq mr deuq-aq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar shaw-euq mae. Narhaq de, yawmuiq mr deuq de. Aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr bartirsaq mr de laer maqaer-a. Aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr, aqjeq-a laer yawmuiq jeq mr de laer maqaer-a. Aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr, aqjeq-a yakhawq taqdawr de laer maqaer-a. Aerlawq, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr jirbaq taqdawr de laer maqaer-a. Ngeur mae laq, yawmuiq mr deuq. Aerlawq, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr bartirsaq mr de laer ghae maqaer-a. Aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf nyiq jeq taef-aer aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aerlawq, aqyawf-euq zaq pyeuflar mae. Aqyawf-anr jan-anr aqyawf-anr hageuf-a haw saqlaq-eu aernar, Lormav sanqbof deuvma 10 yawnyir 9 hawr yawnyir 10-anr parya of-ir-a nar, aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf, aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf gar aer-a saqlaq-eu laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv par aertaq-euq mae nar. Aerlawq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq laer aer-eu teu-aq, nawq-euq nuima lafkhoer nae jan-awr, nawq-euq maeqboeq nae hageuf nar, hawsher, maqngeur, nawq-euq maeqboeq nae, aqjeq nga nar, tiq ghaq pan hawsher, aerlawq, tiq ghaq pan hawsher, aerlawq, maqaer laeq mawf-awr nya ngaq-anr bae. พระธรรมโรมบทที่ 10 ข้อ 9 ข้อ 10 aerlawq, Lormav-euq sanqbof deuvma 10 yawnyir 9 hawr yawnyir 10, aqjeq-a laer, aqjeq-a laer nyir saq mae laer, nuima lafkhoer jan nar, ngaeqdov nar, aerlawq, tiq ghaq gui naeq-a sher, aerlawq, tiq ghaq gui naeq-a sher, nawr gui ma laq. Yawnyir 9 hawr yawnyir 10. Tiqpov narhaq de aerlawq. Aqjeq mirnae aernar, sarjax heulof-aer aertaq-euq mae. Heuyaq-anr ngar par-eu ma. Maqngeur paq nya-iq. Lormav yawhuiq 10. Tiqpov gui, tiqpov tur. Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae aerdov-eu, aerdov-awr Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, nawr kakhof-eu jeq ya taef-a. Aqmeq. Lafkhawf taev naeq kar-eu aerlawq. Yeqsur-aq jeq-a laer nyir saqlaq, Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae aerdov-awr, Miqyaer aqyawf-anr shir-euq garnae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer nae jan nar, nawr kakhof jeq za-euq mae. Hawsher, yawmuiq mr deuq. Aerlawq, marjawv-iq, aerlawq, marjawv-iq mae de, aerlawq. Aqshoe yaerbof aqjeq aertaq laer, aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf nar, aqyawf aqli pyeuflar-euq mae. Aqyawf-euq zaqmiq pyeuflar-euq mae. Aqyawf heu-euq zaqyo pyeuflar-euq mae. Aqyawf-euq zaq pyeuflar-euq mae. Khoer mqjir maqde. 1 Yorhaq sanqbof deuvma 1 yawnyir 12 de. Yorhaq sanqbof deuvma 1 yawnyir 12 de. Nymr pov-a Lormav sanqbof deuvma 10 yawnyir 9, yawnyir 10 lafkhoer par aertaq-eu, aqjeq nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae, maeqboeq nae, aerlawq, aqjeq nga nar, khaqmae nae laer maqaer dov taq-euq yaerbof yawqdeuv navluf, ardanq bae-eu Heqlaqsar dawq-anr nae, ghaqkhaer Pawrluv nae เจตจำนง aerlawq, เจตนาในการเขียน khoer mq lavlaeq shaw-euq mae. Aqkaq-euq yaerbof lafkhoer maeqboeq nae ya hageuf mae laer aer-eu maqanr jav taq. Aerlawq de, khoerma yaerbof lafkhoer maqtsaq-euq laer ghae mae. Pardmq yawqdmq yawq ya lavpar teumirnae, yaerbof yawqdmq yawq ya geuf par khoer dmq-anr taqgeuf-ir aerlawq. Teubaqda mirnae, aqyuif nymr maernmr deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae hageuf-awr, Yeqsur Kali-aq shir-euq gar nae ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima nae jan nar, nawr kakhof-eu jeq za-euq mae. Heulof-aer heu navnav-aer ma-eu aqgeu gar par pov-ir-eu. Aerlawq aqyuif aqnyir deuq-aq, marjawv ni-eu, aerlawq marjawv ni-eu, yawjir yawmaf maqcuiv-eu pawvni, yawjir yawmaf lanqlar ni-euq de, aqyuif aqnyir deuq-or de. Aerlawq teubaqda taqmirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, aerlawq tiqdeuv sair tiqdeuv, tiqdeuv sair tiqdeuv ir nya-eu mae. Erpersu sanqbof deuvma 2 yawnyir 8 yawnyir 9, deuvma 2 yawnyir 8 yawnyir 9 lafkhoer ghae aqsoeq aqnyir saqlaq nae aer-eu kharlof-aer, aerlawq ด้วยว่าซึ่งเราทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ มิใช่เพราะตัวเรากระทำเอง Aerlawq marjawv ni aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui kakhof jeq za-euq khoer-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae mae. Yawqhar yawqha mr-euq shar-euq baqda mirnae za-euq maqngeur-a. Heu-aq marjawv ni aqyuif aqnyir deuq-or. Aerlawq heu-aq marjawv ni narhaq de aqyuif aqnyir deuq-or de. Yaerbof lafkhoer tiqjeq-aq nar, 50 50 taef-aer maqaer mar taq-euq ghae jav ta. 50 50 taef-aer maqaer mar taq-euq ghae jav ta. Maqmar ni lawr, mar-eu khawf maqngeur, maqmar-eu khawf maqngeur laer, lof ghae-eu jav ta. Aqjeq jir ta saqlaq-or laer nar, ngar nawmaf-anr aernaeq haw-euq ma. Yawjeq majeq aer ngae, maqmar-eu de aernaeq nya. Aerlawq maqmar-eu khoer, yawjeq majeq aer ngae, Maqtaeq-eu sanqbof lafkhoer tiqdeuv lafkhoer aertaq-euq mae. Aqjeq aertaq, deuvma 6 lawr hawr maqsiq, deuvma 7 lawr hawr maqsiq, aqsur-aq yaerbof heudeuv marjawv ni aerdov nya nar khawf nae aernaeq laf-awq. Sanqpaq Yeqsur Kali aqjeq aer-eu nga laer nar, ngaq-anr mrlaeq-euq iqbax maqkaq. Aerlawq, ngaq-anr mrlaeq-euq maqkaq. Ngaqda-anr mrlaeq-euq iqbax maqkaq. Iqbax pyaeqnaeq nya-eu ma laer aertaq-euq mae. Aerkhawf ni-aq laer, muiq-eu shawr-eu saflar yawshawr Miqyaer-anr bae mrlaeq-eu iqbax laer aertaq-euq mae. Iqnan zir maqkaq, aqkar kar zir maqkaq, iqbax maqpyaeq nya laer. Hae maqghov shawlar nar aqjeq aermawf-eu maqsiq. นี่คือสุ่มเสี่ยงในการตีความหมาย 50 hawr 50. Aerlawq teubaqda mirnae Kalizaq ghawqmya ghaq dawqtsuif heulof-aer ghae-eu 50 hawr 50 heugar maqngaeq mar taq gar, maqngaeq mar taq-eu jeq-anr pyaer-eu baqda mirnae, cae-eu baqda mirnae aqmuiq paf ya nar. Hae heugar heulof ghae-eu gar nae paf ya. Teumirnae pyaer-eu maqloq-a dui ha, cae-eu maqloq-a. Aerlawq mq hawr mir pav-ir sav-ir jir ghawq maqghov shaw laer nar maqbi ghov shaw-euq laer ghae mae teu-aq. Aerlawq aqyuif aqnyir deuq-aq, teumirnae nawr ghae maqghov shaw nya, ngaq-anr ghae maqghov shaw nya nar, aqjeq-anr aermawf-eu maqsiq laer. Aerlawq, ngaq-anr mrlaeq-eu iqbax maqkaq, ngaqda-anr mrlaeq-eu iqbax maqkaq, iqbax pyaeqnaeq nya ma laer aer-eu beu. Aerkhawf ni-aq saflar yawshawr Miqyaer-anr mrlaeq-eu iqbax, iqnan zir maqkaq, aqkar kar zir maqkaq, iqbax maqpyaeq nya. Aqjeq-anr aermawf-eu maqsiq nar teu-aq. Aerlawq teubaqda mirnae maqghov shaw lar-eu jeq-anr hae heulof ghae-eu ardeuv, yaerbof ardeuv lafkhoer 20000 tiqpar dzaeq ni-euq, 22000 deuv dzaeq ni-euq anr lafkhoer, ardanqbae sanqbof nae panmaeq sanqbof lafkhoer 22000 deuv dzaeq ni anr lafkhoer 200 deuv aer ghaq anr-a jeq, 10% aer ghaq anr-a. Heulof-aer ghae-eu 50% maqmaeq mar taq-euq. Ngar lawq teubaqda mirnae, heulof-eu gar aqdui ha pyaer dzaq-ir law ngeur nar, cae-ir law ngeur nar, landaeq ya cae-eu mae. Landaeq ya pyaer-a nar, aernar armur armaf armur pav-ir-a nar, tov-eu gar cae-eu law ngeur nar. Aerlawq de, nyiq deuv tiqdeuv paq aernaeq nya, yawjeq majeq heu ardanqbae-eu deuv mae. Iqbax maqpyaeq nya laer aer-eu garkawv, saflar yawshawr Miqyaer mrlaeq-eu iqbax maqpyaeq nya laer aer-eu garkawv, nyiq deuv tiqdeuv paq aernaeq nya. Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 7-anr anr-eu jeq-aq sharnoeq ngae. Aerlawq aqjeq garkawv nga nar, mqtav-euq zaqyo hawr-eu mirtsaq-euq zaqmiq oerbar-euq mae laer aertaq-euq mae. Mqtav zaqyo oeka-awr nae mirtsaq khoertav jawr-eu zaqmiq naeq-aer oerbar le-euq mae laer aertaq-euq mae. Oerbar le-awr nae aqjeq nga nar zaq daefle-euq mae. Zaq khoerdeuq-anr bae aernaeq tiqjeq laer kur-a laer aer maqsiq, aqjeq laer kur-a maqsiq. Aerlawq ngaer miq-a taeq. Aerlawq aqyuif meuq mr deuq-aq aernar hae, zanqler shaw maeq heu mq-aer ghawqmya ghaq ghawqmya ghaq saqlaq lor deuq dawqtsuif dae-eu, mqtav ghaqkhaer oeka-awr nae tsawrhaq-euq zaqmiq naeq-aer oerbar le-aq jeq laer dawqtsuif dae-eu jawr nga nar. Aerlawq aernar maqngeur-a laer aer-eu deuq ghae jawr nga nar. Aerlawq mqtav-euq zaqyo aer-eu khoer-aq Miqyaer jan-eu tsawrhaq-anr aertaq laer. Aerlawq mirtsaq-euq zaqmiq aerlawq Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq-anr aertaq laer. Aerlawq haeq-eu lof dawqtsuif dae-eu tsawrhaq jawr maqdae khawf ghaq-a ngir. Aerlawq khoer-aq aqyuif meuq mr deuq-aq aerlawq aqjeq nga nar nawr hawr ngar ya cae-eu taef-aq tov ghae gar dae nar de. Aerlawq aqyuif meuq mr deuq-or aerlawq Heudeuq laf. Aerkhawf ni-aq, aerkhawf ni-aq, murjeq, aerkhawf ni-aq, aqyawfmaf aqjeq nga nar, siqnya mawf-eu baqda mirnae dawqtsuif dae nga lawr saqlaq. Deuvma kof-anr laf saqlaq-or. Urjeq aqjeq nga nar, aermawf-eu lawngar yaerbof lafkhoer marjawv ni aertaq-euq jeq ghae jav-a 100% lawr. Aerkhawf ni-aq yaerbof lafkhoer 50 hawr 50 maqghov shaw lar-eu paq-aer ghae jeq ghae jav-a. Arlawq ngar iqnymr 50 hawr 50 maqghov shaw lar paq-aer ghae-eu jeq-anr tov yaq-anr aerluf ma de-eu de. Yawjeq majeq nawmaf bi sharnoeq-eu laer smqkawv tiqkawv paq aernaeq nya. 2 Beqtuvluv sanqbof deuvma 2 lor hawr maqsiq arlawq. Aqjeq-euq garkawv maeqtaq-euq law nga nar, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf darkawq lafyaq khoertav kamr shir ngae 3 nan 3 mir laer aertaq-euq mae. Darkawq lafyaq khoertav kamr shir ngae 3 nan 3 mir, Yeqsur Kali siqbuir lanma-anr irka ghae-awr laer aertaq-euq mae. Yeqsur Kali siqbuir lanma-anr irka ghae-awr, Nawr-aq-euq zir-anr shir-euq tsawrhaq deuq, kakhof-eu jeq maqya ni-euq siqbuir lanma-anr jawr-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir-euq mae laer paq aertaq-euq mae. Zanqjoe nar, siqbuir lanma-anr irka ghae-awr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqpar maeq-ir-euq mae laer aertaq-euq. Arlawq yawrzanq ler paq ghae-a. Taeq teu baqda mirnae, ngar aer-eu ghovshaw lar mir-a laq, arlawq. Ngaq-euq maeqnan cantae luf ma laq? Aqmeq ma lor, cantae luf ma lor. Aqlaf baqdir ser cantae luf nar, aqyuif maqmr deuq, taqngaeq siq de. Nawq-anr maqghov shaw lar maqngeur nar aryaer yawr huiq-a. Arlawq, aqkar no bingaeq ma. Arlawq, aqkar no bingaeq ma. Ngar aermawf-eu-aq, yaerbof lafkhoer 100% aermar taq-euq jeq ghae jav. Khoernar yaerbof lafkhoer nyiq muir nyiq par deuv teugar bof-anr taq-euq ardanqbae sanqbof nae panmaeq sanqbof lafkhoer teu, maqmar-eu 50 hawr 50, 50% hawr 50%, mar-eu 50%, maqmar-eu 50% aqshoe ngaq nae nawmaf-anr aernaeq-euq garkawv kharlof-aer, yawjeq majeq smq kawv heu taf nar tiqpar ghoeq yar 97 kawv par jav-a siq nar, aqdui ha maqtae keuv nya-eu yaerbof lafkhoer aerlawq, de yimq deuq de, aerlawq, nyiq par kawv aer ghaq jav gar nae smq kawv aernaeq-eu taef ma heu nawmaf-anr, aerlawq, tiqpar ghoeq yar 97 kawv jav-a siq aqdui ha, 50 50 cae paq-aer ghae-eu, ghovshaw lar nga eq, heumyav taef-aer ghovshaw nga eq. Teubaqda mirnae yawjeq majeq nga Sanqpaq Yeqsur Kali siqbuir lanma ir-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-ir-euq mae laer paq-aer-eu, aqyawfmaf siqbuir lanma anr-eu deuq kakhof-eu jeq zani, kakhof-eu jeq zani gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawqpar maeq-ir le saqlaq laer narhaq paq-ir-eu. Aerlawq, par shir-eu deuq aqjox janr nae laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq par gaq, par gaq povlar-awr par bi noeqpov noeqpar-awr mq khoertav par bi davle-euq, zanqler paq-aer ghae-a nar. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer anr-eu beu, Yeqsur Kali irka-awr nae maeq-ir-euq mae laer, aerlawq, yawr zanqler-a, maqghov shaw nya heulof ghae-eu 50 50 aqyuif maqmr deuq-aq, aerlawq, garkawv heudeuq nawr dawqtsuif maqdae pav nya paq-aer ghae nya laer noeq law ngeur nar, teugar anr mir-a laer noeq shaw-awr nae taqpar cae, aerlawq, de, aqyuif maqmr deuq teugar anr mir-a laer nyiq par deuv-anr caev anr ler mir-a laer noeq nar ghaq mae, aqyuif maqmr deuq-aq, aerlawq, arnavni-euq saqlaq lor keuvle-awr armyav khof yaerbof dzaw-eu lawr khawf nae, dawqtsuif maqdae pav ler nya, Miqyaer nae tov janr laer tov janr taq-euq mae. Maqbi ghovshaw-eu laer mar mar dir tov janr taq-euq mae janr ngae. Aerlawq, teubaqda mirnae-euq haeq heu-aq Miqyaer-euq aqyawf-euq จุดประสงค์ aqyawf nae noeqtmq taq-euq mae. Tsawrhaq-anr maqbi ghovshaw le laer, nawr maqbi ghovshaw, nawr dardir maqghovshaw nya-eu 0% ghae jav-awr, nawr maqghovshaw nya-eu 50 50 ghae jav. Aerkhawf ni aqyuif maqmr deuq-or, aerlawq, maqbi ghovshaw naeq-aq gar laejae laejae-aer dawqtsuif maqdae-euq lawr hawr khawf ni-aq, ghovshaw lar-eu jeq 100% Miqyaer aermar taq-euq jav. Aqyuif maqmr deuq-aq khoer-aq, nawr shir nar mq khoertav yajawr mae laer, nawr shir nar siqbuir lanma-anr yajawr mae de laer aer-eu garkawv, marjawv ni 99% maqngeur, 99.999% nae maqngeur-a. Aerlawq, aerkhawf ni 100% aermar taq-euq yaerbof jav-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae aqshoe aqdui-anr nae aer-eu kharlof-aer, nawr Yeqsur Kali-anr jan-awq, tif jan-awq. Aerlawq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, aqyawf-anr khar hageuf-eu tsawrhaq, nawr mq khoertav yajawr taef-a. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf dzeur mae. 99.99% maqngeur-a heu, 99.99% maqngeur-a heu, aqyuif maqmr deuq-aq. Aerlawq, 99.1% nae maqngeur-a, 99.99999% nae maqngeur-a, 100% aermar taq-euq mae. Aerlawq, aqyuif maqmr deuq, ngaq-anr jan-awq, ngaq-anr hageuf-awq, ngaq-euq zaq pyeuflar-euq mae. Aerlawq, Lormav sanqbof deuvma 10 yawnyir 9 hawr yawnyir 10 aqsiq aqsoeq aqduimaf nae guijir-eu 99.9999% maqngeur-a khoerghae. Aqyuif maqmr deuq-aq, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer nawq-euq khaqmae nae hageuf-awr, Yeqsur Kali-aq shir-eu jeq nae ghofdaef lar-euq mae laer nawq-euq nuima lafkhoer jan nar, nawr kakhof-eu jeq za-euq mae. Aqmeq ma, aqyuif maqmr deuq. Nawr kakhof jeq za-eu mae. Nawr shir khawf nga naeq-aer mq khoertav yajawr-eu mae. Aermawf-eu dawq pyeuf-eu mae. Aqkaq dawq ghae aer mar taq-euq laer aqdui dawq-aq, maeq laer, maeq aer-eu dawqtaf-aer mar-eu mqpar jav mae. Aerlawq, aqdui ha yawqghaq nav-eu gui nya-eu haeq tiqkawv lof-aer gui ma. Yorhaq 3 yawnyir 16, Miqyaer tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf-iq bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqza cawv-ir-eu uqtaf, yadaef dur, yadaef mae jer, yadaef-eu paq. Aqmeq. Nawmaf nae lavmar naeq-a mae tae. Aerlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali yawf-euq maeqlar nae daepov-awr nae ngaeqdov laf-eu dawq mae-eu. Yorhaq 3 yawnyir 16, nyiq muir nyiq par deuv dzaeqni-euq jav-eu gar ghanrcae anr-eu yaerbof ardeuv mae-eu. Aqyaer huiqdui dui arbof ardeuv, yaerbof ardeuv heudeuq pyeuflarni, Yorhaq sanqbof deuvma 3 yawnyir 16, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui aqsoeq aqdui-a nae aer jir-euq bipyeuf larni gharduq, Sanqpaq Miqyaer, Miqyaer, aerlawq, Zaqmar Yeqsur, Saflar Yawshawr Miqyaer, oeqpar khof laeqhmq-a. Yaerbof ardeuv heudeuq bipyeuf larni tiqpov par narhaq de, oeqher khof laeqhmq-eu mae. Aerlawq, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 yawnyir 15, dawqma sarjax dzaq-euq lawnmr nar, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr pyeuflar-euq mae. Aerlawq, deuvma 3 yawnyir 15 ngaeqdzeur-eu lawnmr nar, deuvma 3 yawnyir 16, sanqbof bof-eu tiq 16 hawr-eu, 15 hawr 16 beugar-eu taef-a. Aerkhawf ni-a, aryamq oeqpar khof beugar-eu. Yawr zanqler paq-aer, deuvma 3 yawnyir 15, ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 yawnyir 15-anr dawqma sarjax dzaq-euq oeqpar khof dzeur-ir nae hawr-eu Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr pyeuflar nya. Aerlawq, aqyuif mr deuq-aq yawr zanqler paq-aer, arbof bof lawnmr nar ngaq hawr kof laer beugar-eu taef-a taq. Aerkhawf ni-a, aryamq paw-aq oeqher khof beugar nar, aqyuif mr deuq-aq de. Aerlawq, teubaqda mirnae Miqyaer yawshaq yawzanq-aq, tsawrhaqzaq armuir arsae arlam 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 arlam-awr arlam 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 ghaq nae shirbyov-awr siqbuir manr gar anr jir-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr dawq-eu aqyuif mr deuq-aq, aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq, zaqzo-anr bae kharjan-eu tsawrhaq maqza cawv-ir uqtaf, siqbuir manr mqpar bi ir ma. Hawsher aqyuif mr deuq, dawqma sarjax heu mq arnavni-euq poeq-eu nga. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr de, zaqzo-anr kharjan-eu tsawrhaq aqjeq-a laer maqza cawv-ir uqtaf, maqza cawv-ir nar siqbuir manr mqpar bi ir ma aermawf-eu dawq mae. Nawr siqbuir manr ir-eu kawq mqpar jav mae. Zaqzo-anr kharjan-eu tsawrhaq. Hawsher aqyuif mr deuq, arnavni mar nya, aqnyir saqlaq-or, aerlawq, ngeur mya laq. Zaqzo-anr kharjan-eu tsawrhaq taq-ir dawq lafkhoer aer-eu lawnmr nar, เพื่อผู้ที่วางใจ วางใจในพระบุตรนั้น วางใจ aermawf nawq-euq nuima yurdov laf-awr nae, ngaq-euq nuima beuq dov laf-awr nae, Yeqsur Kali jawrgar yurtaq peuq-eu tsawrhaq, จะไม่พินาศ siqbuir manr mqpar bi ir ma, maqpar bi ir ma. Aqhoe, arnav navma nya heu aerlawq. Heu taf-aer mar-eu maqpar puvmawr nya mae toq. Aerlawq, เพื่อผู้ที่วางใจ nawq-euq nuima heusiq yurdov laf-awr, yurdov laf-awr, aqjox yurdov-awr hawr saqlaq-eu laer aqshoe gui jir maqdui gha. Lormav sanqbof deuvma 10 yawnyir 9 yawr yawnyir 10-anr bae, nawq-euq maeqboeq nae Yeqsur Kali-aq Sanqpaq nga laer hageuf-awr nawq-euq nuima nae-euq aqjeq-a laer, Yeqsur Kali shir mae, shir-awr nae ghofdaef lar-euq mae laer nawq jan nar, aqjeq-a, nawr kakhof-eu jeq za-euq mae, marjawv ni za-euq mae. De, yaqdur jer maqngeur, ya-euq paqler laer ngae maqngeur. Ngaq-anr jan de, jan nar lawnmr mq khoertav yadav yadav ler mae jer laer maqngeur. Jer ghae maqaer taq Yeqsur Kali mae. Teumirnae nawq-euq nuima ngaq-anr yurdov laf-awq, yurdov laf-awr nae aqyawf-anr yurtaq peuq-awq. Yurtaq peuq-eu tsawrhaq yawqghaq navluf maqza cawv-ir-a, maqza cawv-ir-a aermawf siqbuir manr mqpar bi ir ma. Maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir yadaef ma aermawf dawq aqjeq-a laer, aqjeq-a laer, aqjeq-a laer, mq khoertav bijawr ma laer aermawf dawq mae. Aerlawq, aqjeq nga nar maqza cawv-ir-a. nawr tiqpov par aerpov ma de, nawq-euq nuima yurdov laf-awr Yeqsur Kali jawrgar yurtaq peuq-eu law ngeur nar, nawr-aq siqbuir lanma mqpar bi gaq anr-ir ma. Nawq-euq daefzir-aq, khoertav bijawr ma. Mqmaq maqbyav zarzir bidaef ma. Mqmaq maqbyav zarzir yadaef-euq mae laer aertaq-euq mae. Nawmaf nae ngaeq mar-euq mae. Yaerbof lafkhoer tov ngaeq mar taq-euq baqda mirnae. Aqmeq ma, aqyuif meuq mr deuq. Narhaq de, aqyuif meuq mr deuq. Kakhof-eu jeq garkawv teugar jir mae. Narhaq sher, aqyuif meuq mr deuq. Mq khoertav davler-eu garkawv teugar jir mae, aqyuif meuq mr deuq. Tiq, aqyawf-anr jan-awr, nyiq, aqyawf-anr hageuf-eu tsawrhaq siqbuir lanma mqpar yagaq ir-eu mae. Aerlawq, khoertav bijawr ma. Jir mae. Yeqsur Kali nae ngaeq-eu taf-aer nawr gar ngaeq lanq law ngeur nar, mqpar geuf nya mae, aqyuif meuq mr deuq. Aerlawq, aqyuif meuq mr deuq-or, Yeqsur Kali nae ngaeqtaq-eu taf-aer nawr ngaeq lanq-eu law ngeur nar, yaerbof mqpar tsaq-eu mae. Yaerbof mqpar tsaq-eu mae, aqyuif meuq mr deuq. Teubaqda mirnae, ngar aqsoeq aer dzeur-euq ma. Aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr ya khawq dar jer laer. Aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr ya pi dar jer laer. Aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr aqjeq-a laer ircuf shaw jer laer. Aerlawq, aqyawf-anr jan-awr, aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf gar mr jer laer, aqyawf gar maqmr nar mq khoertav maqya. Aqyuif meuq mr deuq yawmuiq mae laf, narkhan baw jer dawvlanq lar yawmuiq mae. Aerkhawf taq dawvlanq. Mq khoertav lekeuv-anr garkawv-anr tafler-eu law ngeur nar, mrsar garkawv-anr taqngaeq keuv-ir, aqyuif meuq mr deuq-aq. Aqjeq nga nar, nawr mrsar-eu baqda mirnae kakhof jeq za-eu maqngeur-a, marjawv aertaq-euq mae. Saqlaq deuq ghae, aqduimaf saqlaq deuq ghae, saqlaqma deuq ghae yawkhav khav ya zanr-eu. Aerlawq, mq khoertav lekeuv-eu garkawv-anr guiqlanq dawqmaeq-ir nar, mrsar-eu garkawv-anr bae taqngaeq keuv-ir. Aerlawq, aqyawf-anr yawf jav maqkhoer-aq, aqkar nawr irkeuv maqkhoer-aq de, aqyuif meuq mr deuq de. Aerkhawf nawr mq khoertav yale-eu garkawv-anr tafler-eu law ngeur nar, jir mae heumyav lafkhoer. Yeqsur Kali heumyav ngeur maqngaeq taq-eu beu. Aerlawq, nawr ngaq-anr jan-awr ngaq-anr geuf nar, ngaqli pyeuflar-eu beu nawr. Ngaq-euq zaqyo pyeuflar shaw maeq nawr taqpar guv. Aerlawq, mq gar ir mir gar ir aqgeu gar ga pov ga lav-eu law hawr khawf ni-aq, nawr ngaqli beu. Nawr ngaq-euq zaqmiq ma, Yeqsur Kali aer-eu. Aqmeq ma laf, aqyuif meuq mr deuq. Teupaq taq mirnae heugar bijir kakhof-eu jeq-eu garkawv-anr ngaeqkeuv-ir nar, aqyuif meuq mr deuq-aq. Aerkhawf ni-aq, aqyuif meuq mr deuq-or, aqshoe aqnyir saqlaq nae dzaq-euq garkawv khoerkawv-anr par of-ir naeq nya. Mrsar nae kakhof jeq za ma-iq, khoerghaq tiqjeq maqmr maqsar lawq. Yeqsur Kali-euq aqjeq-a laer lafcar paw jawr-a laq, lafmar paw jawr-a laq, lafmar paw jawr-eu ghaq, lafcar laq, lafmar laq, aerlawq, lafmar paw jawr-eu ghaq, aerlawq, Miqyaer-euq nawr-aq, Yeqsur Kali aer-eu, smrkhoeq khoerghaq aer-eu, nawr-aq Miqyaer-euq zaqmar, Miqyaer-euq zaqmar Yeqsur Kali nga. Hawsher, darkawq lafyaq-anr tafsaef taq-awr nae-euq, uqshawq pawdzer naqliq ghoeq mawr nae bi tafsaef-euq de, uqcif taw pawdzer naqliq smq mawr hawsher-aq siq, naqliq kof tsawrmawr heu, aqyawf-euq myavnuiv nae dzawgeuf-awr, aqyawf-euq maeqboeq nae Yeqsur Kali naeq-aer dawq ngaeqcawq ngaeqcawq jawr-eu aqyawf nuima lafkhoer janlar sawq-eu mae. Naqliq hoq tsawrmawr, naqliq kof tsawrmawr-eu gawr shirler-eu laer smr ghaq luf teuvluf gar, yawqghaq navluf janlar-eu maqngeur-a. Aerkhawf ni-aq, lafmar lafcar pawdzer jawr-eu ghaq jan nga laer-aq, lafmar pawdzer jawr-eu ghaq maqha, ngeur mae laq, lafcar pawdzer jawr-eu ghaq maqha geuf-a. Lafmar pawdzer jawr-eu ghaq janlar nga laer-aq, laf tiqkawv lof-aer dawq ngaeqcawq ngaeqcawq jawrgar nae de. Tsawrhaq teughaq Miqyaer-euq zaqmar Yeqsur Kali nga laer maqmawr ler-aq nar, lafcar pawdzer jawr-eu ghaq. Aqmeq ma laq, aqyuif meuq mr deuq mawrlar mir-a laq, ngar aer-a bar heu. Naqliq kof tsawrmawr ngaeqcawq ngaeqcawq jawr-euq Yeqsur Kali naeq-aer, aerlawq, aerkhawf, tsawrhaq teughaq Miqyaer-euq zaqmar Yeqsur Kali nga laer maqhaw mawr ler-a. Armar paw jawr-eu khoerghaq kharlof maqhaw mawr ler-a, aqyuif meuq mr deuq-aq. Aernar aqjeq-a laer, aqjeq aer-eu nga laer aqgeu gar mawrlar nga nae aqyawf dawq ngaeq gar nae mawrlar. Nawr Miqyaer-euq zaqmar ma-iq, nawq-euq mawrdo ngae cawba-anr ngaq-anr ngae cawba naeqlaf-awq lawr. Aermawf-eu dawq mae. Nawr Miqyaer-euq zaq laer nawr aer-eu kharlof Miqyaer pyeuf-eu lawr ma laer nawq-euq mawrdo ngae cawba-awq. Aerlawq maqbi shirni cawba-awq lawr. Tsawrhaq heu-aq shiqshaq jir pawdzer law-ir gar taef-aer noeqtmq-eu mae. Arcar pawdzer jawr-eu-aq heughaq maqngeur-a nar, tiqyaer-eu laer aernaeq mae, nawr tov ngaeq-eu maqtsaq laer. Arnyaf heugar shir-eu geuf mae laer aerkhawf, aerkhawf ni-aq tsawrhaq teughaq heugar shir-eu maqgeuf-a laer, Yeqsur Kali-euq myavnuiv-anr haw-awr nae aernaeq-euq mae. Sanqpaq-or, nawr-aq Miqyaer-euq zaqmar Yeqsur Kali nga. Nawr shir-eu lawnmr-anr ngaq-anr taqngaer naeqlaf de. Ngaq-anr taqngaer naeqlaf de laer aernaeq-eu, ngar nawq naeq-aer bijawr naeqlaf laer. Yeqsur Kali ghawqshaq gaq-eu myavnuiv tiqbyan ni aqyawf-anr haw-awr nae aernaeq-eu, Aqli-or laer aernaeq-eu mae. Iqnan nae nawr ngaq naeq mq khoertav yajawr taef-a. Iqnan nae nawr ngaq naeq mq khoertav yajawr taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nuima larghov tiqpov pan naeqlaf laer aer te. Mr-awr nae za-euq lawrma-iq, aerlawq, mr-awr nae-euq kakhof jeq za-euq lawrma-iq, tsawrhaq teughaq tiqjeq maqya mr-aq tae. Aerlawq, aqjeq baqda mirnae, aryamq maqjav-eu baqda mirnae, aqjeq baqda mirnae, aqyawf-euq mawrdo darkawq lafyaq khoertav tafsaef taq-euq baqda mirnae, taftaeq taq-euq baqda mirnae mr-eu aryamq maqjav. Aerlawq, aqyuif deuq-aq, teu baqda mirnae aqyawf maqmr nya tiqjeq, smr jeq tiqjeq aqyawf-euq mawrdo aryamq maqjav. Irkaq-eu aryamq maqjav-eu beu. Aerlawq, aerkhawf Yeqsur Kali aqjeq aernaeq-aq, nawr tiqjeq maqya mr mir-aer, nawr siqbur ma yaga taef aqli-a laer aernaeq maeq laf? Maqaer naeq-a. Nawr tiqjeq maqya mr ghaq li-a laer, ircuf ghae maqsawr-a siq lawr, aqjox janr nae mq khoertav davle-euq aernaeq maeq laf? Maqaer naeq-a. Aqyuif maqmr deuq-aq, pyur damq maqdamq ghaq siq nawr laer, yarkhawf maqdar ghaq siq lawr nawr laer aerlawq, tanrjoe pyeuf nga siq, micaer bafluf nga siq nawr aerlawq, mq khoertav maqya jawr-a nawr nga naeq-a. Maqaer naeq-a aerlawq Yeqsur Kali. Aerlawq aqyuif maqmr deuq-aq, hawsher, smrkhoeq tanrjoe iqnymr hawr noeqtsaev lar-euq, iqnymr hawr noeqpar lar-euq. Aqli-or, iqnan nae nawr nga naeq-aer mq khoertav yajawr taef-a. Hawsher aqyuif maqmr deuq, yawmuiq paq-aer larghov pannaeq laf de aqyuif maqmr deuq-or de. Aerlawq teugar hawkhawf ghaq aqyuif maqmr deuq-aq, aerlawq mq khoertav davler-aq, mrsar baqda mirnae maqngeur-a laer. Hae, teu baqda mirnae, kakhof jeq garkawv-anr aerkeuv ler nar heugar jir maqde cawqdeuq-or de. Narhaq siq. Nawr aryamq maqjav nar, nawr mr-eu aryamq maqjav nar, aerlawq, nawq-euq saflar nawr Yeqsur Kali-anr jan-awr kakhof-eu jeq, aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf nar kakhof jeq za-eu mae. Aerkhawf ni-aq, hae, artsav heu tsav pawv laer gheu taq-awr heugar nae cancaev shaw-eu law nga nar, aqyuif maqmr deuq-aq, tiqpov paq-aer maqde, artsav heu tsav-anr nae gheu tsaev taq gar nawr heugar nae-euq cancaev shaw-awr, yawqpaw yawq-aer nawr ya nawq taeq-ir nar, aermawf-eu dawq-aq, Yeqsur Kali nae shir-euq darkawq lafyaq-anr khoertav shir-euq heughaq, oekaq-awr nae garma can-awr Kalizaq yapyeuf-eu, yapyeuf davlef lawnmr nar, maqshir ni-eu, aerlawq aryamq jav-eu shaw-eu lawnmr nar, aqyawf yamr mae. Ghovshaw lar mya laq? Aqyawf yamr mae. Aerlawq mq khoertav davler-eu garkawv jir mae de. Aerlawq Yeqsur Kali aer-eu, Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu deuq yawmuiq jeq yamr mae. Deuvma ngaq lafkhoer aertaq-euq, nawqda muiq-eu khaqlo-aer nawr yamuiq mae. Aerlawq ngaq-euq maeqnan gurcaw sher, nawqda muiq-eu khaqlo-aer aer-awq, nawr yamuiq mae. Nymr pov jawr-aq, kakhof jeq garkawv mqpar taf-ir ma. Aerlawq, iqnan darkawq lafyaq khoertav nae maqshir ni oekaq-eu lawnmr nar, aqli-or, iqnan nawqda muiq-eu khaqlo-aer nawr yamuiq-a. Khoertav jawr-eu nawq-eu aqda muiq-eu khaqlo-aer nawr yamuiq-a. Aerlawq, aerkhawf ni-aq, aqyawf aqjeq-aq khoer aryamq maqya, khoerghaq-euq gharduq aryamq maqya. Aerkhawf aqyawf za-eu lawnmr nar aermawf-eu dawq ma. Nawr-aer ngeur mae. Nymrcif, aerlawq nymrcif nae Yeqsur Kali-anr ngar jan-awr Yeqsur Kali-anr ngar hageuf ma laer aer-awr nae, iqnan nymrcif nae-euq pawv laer shir shaw ngeur nar, nawr Miqyaer mirkhanq keuv mae. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq baqda mirnae, aqyuif mr deuq-aq, aerlawq teumir mq khoertav le dav-eu garkawv aqdui jir maqde, jir maqde, aqyuif mr deuq-or. Nishawq byabya lar-awr nae nishawq nawr yadaef tawf-eu lawnmr nar, aerlawq iqnan ngar jan-awr iqnan ngar Yeqsur Kali-anr hageuf-awr nymrcif nae ngar shir-eu lawnmr nar ngar Miqyaer mirkhanq-anr keuv ma. Aerkhawf ni-aq nishawq keuvni ngar yadaef keuv-eu lawnmr nar, ngar yawmuiq jeq yamr ma laq? Maqngeur nar yawdoer jeq yamr ma laq? Aqmeq. Aqjeq mirnae yamr-a haw nymr pov-aq? Aqjeq mirnae yamr-a? Ngaqda muiq-eu baqda mirnae ngar yamuiq-eu beu nar toeq-awr aqjeq-a siq. Aqjeq mirnae yamr-a? Nawr mq khoertav lekeuv dzeur-eu beu ngar mirnan nae jan dzeur-euq beu ngeur mae laq? Mirnan nae Yeqsur Kali-anr jan dzeur-awr, mirnan nae Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-awr, mirnan nae Miqyaer-euq aqli pyeuflar dzeur ma ngar ngeur mae laq? Aqyuif mr deuq, nishawq ngar keuvlar-eu lawnmr nar aqjeq mirnae yawmuiq jeq yamr-a laer nar, ngaqda muiq-eu baqda mirnae nar taef-aer maqghaq ni toeq-awr aqjeq-a siq nar aqjeq mirnae yawmuiq jeq yamr-a nar, ngar mq khoertav yadav ni gharduq ngeur mae laq? Maqngeur-a lor. Aqjeq baqda mirnae-a haw. Aqmeq. Ngar mq khoertav yadav ler ni-euq gharduq ni shawqcawq turlar nar, mq khoertav yadav-aer ni-eu gharduq laejae-eu loq mae laq? Loq mae laq? Nymr pov-aq maqpar mar ca-ir pyeuf-ir saw mya-aer lawq. Zifdan ni maqpar aerdov peuq mya-aer lawq nawmaf. Mirnan ngar Yeqsur Kali-anr jan-anr, Yeqsur Kali-anr hageuf-awr ngar Miqyaer-euq zaqyo pyeuflar ma. Aerlawq laq, yawqmr deuq-aq nishawq turdov lar nar, ngar Miqyaer-euq zaqyo ya pyeuflar ni gharduq ngar ya laejae-eu mae. Ngeur mae laq? Ngeur taef-a. Ngar Miqyaer-euq zaqyo pyeuf dzeur-euq khoer pyeuflar ni gharduq par ya laejae-a laq? Mirnan pyeuflar dzeur-euq beu nga. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav carlar lafkhoer bof-anr taq-euq mae. Ardanqbae-eu jeq panmaeq sanqbof deuvma 3 yawnyir 5. Yeqsur Kali-anr kharjan-eu tsawrhaq aerlawq, ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav carlar lafkhoer bof-anr jir taq-euq ma. Aerlawq, ngaq-euq maeqnan tiqpov gurcaw yaer bof-eu deuq aerlawq, ngaq-euq tsawrmyanr aer-awq, mq khoertav carlar lafkhoer bof-anr taq dzeur-euq ma. Nishawq par turdov lar nar, ngaq-euq tsawrmyanr tiqpov par bof-anr naeqlaf, Miqyaer-or laer par aer par luf-a laq? Ngar nawq-eu nawqli pyeuf mawf-awr nya laer, nawqli tiqpov par bipyeuf naeqlaf laer aer-eu ngar loq mae laq? Aqjeq mirnae maqloq-a toq. Mirnan nae pyeuflar dzeur-euq mirnae ngeur mae laq? Aerlawq, ngaq-euq tsawrmyanr aqgeu gar jav-a nar, armyan bof-anr-aq laer, mirnan bof-anr dzeur-euq beu tiqpov par bof-anr naeqlaf Miqyaer-or laer aqjeq janr par shar-iq. Mirnan ngar jan-anr pyeuf dzeur nar, nawr Miqyaer-euq zaqmiq pyeuflar-euq beu, Miqyaer zaqyo pyeuflar-euq beu, daef-eu carlar mq khoertav lafkhoer tsawrmyanr bof-anr taq-euq beu, tiqpov par bof-anr naeqlaf Miqyaer-or laer oeqpov ngaqpov-anr bof-anr bof-anr bijawr-eu le. Aerlawq, oeq yar ngaq yar pov-aer bof-anr bof-anr bijawr le. Aerlawq, ngaq-euq maeqnan tiqpov gurcaw se Miqyaer-aq aqmuiq maqmuiq ni ghaq aer-awq. Dawq maqngaeq ni ghaq. Yawmuiq paq noeqtaq de, yawmuiq dawq de. Arlanq, iqnan-aq, iqnan-aq aerlawq, arlanq ngaqli pyeuflar-euq mae. Daef-eu carlar pan-awr nae ngaq-euq tsawrmyanr arlanq dzoeqdan aerlawq, 40 khof byan ngae, Yeqsur Kali-anr janlar-euq mae, Miqyaer-euq aqli pyeuflar-euq mae. Nishawq par turdov-ar nar, arlanq heu-aq maqlar nga, maqlar nga. Ngar sifbyov-aq heu sifbyov-aq aerlawq. Yakhawf taqdawr-aer yakhawf par dawr-ir ngaq heu aerlawq, ngar sifbyov-aq. Arlanq heu-aq maqlar nga, sarpaeq par keuvlar nar aerlawq, aqcawq-anr jabu jadoer nga, maeqboeq yawjawf nga teughaq aerlawq, ngar sifbyov-aq aerlawq. Miqyaer ngaq-anr heulof-aer aqmuiq muiq naeq-a mae lor. Aerlawq, Zaqmar Yeqsur Kali-euq shiq nae ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav bof-anr naeqlaf-euq mae, cawqdeuq-aq. Nawq-euq tsawrmyanr bof-anr naeqlaf-euq mae. Yeqsur Kali aqmuiq mqpar muiq-eu mae. Mqmaq maqbyav zarzir law-ir nar law-ir zeur-euq mae. Aqyuif maqdeuq-or, zanr ma-ir huiq-eu yaerbof ardeuv tiqdeuv bi gui nya yawqghaq nav-euq pan sher aerlawq. Yorhaq-euq sanqbof deuvma 10 yawnyir 28 hawr 29. Yorhaq-euq sanqbof deuvma 10 yawnyir 28 hawr 29. Taq-euq arbof anr deuq ngae tiqpov pannaeq laf de aerlawq. Aqjeq nga nar, aqkaq arbof lafkhoer ghae mar-awr nae aqkaq-eu jeq taq-euq arbof lafkhoer ghae mar-eu mae. Yaerbof ardeuv heudeuq aerlawq. Aqsur ghaq mawr teq laer tiqghaq yawmar mar laer-euq gui naeqlaf aerlawq. พระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 28 29 aerlawq. Aqsur ghaq mawr teq mawr maqlor aerlawq. Aqkaq-euq yaerbof nae gui naeqlaf, aqsur ghaq heujeq janr teq laer. Gui-awq. 28 hawr 29 de. Hawcaw ghae deuq aqduimaf de. Khoeruqtaf, ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav zarzir, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq bif-awr, aqyawfmaf tiqjawr-iq maqya cawv-ir-ar. Ngaq-euq aqlaf-anr nae tiqghaq-iq, tiqghaq-iq yawr khoerdeuq-anr maqluv dov nya-ar. Dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu nar, ngaq Da nae yawr khoerdeuq ngaq-anr anaeq laf-euq mae. Ngaq Da-euq aqlaf-euq lafkhoer nae Tiq ghaq-iq yawr khoerdeuq-anr maqluv dov nya. Aqmeq. Aerlawq, taq-eu urjeq-anr ma la? Nawr panq taq ma la? พระธรรมยอห์นบทที่ 10 ข้อที่ 28 เราให้ชีวิตนิรันดร์แก่ทั้งหลาย แกะเหล่านั้นจะไม่มีวันพินาศ และจะไม่มีใครแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือเราได้ 29 พระบิดาของเราผู้ประทานแกะน้ำให้แก่เรา ทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Lafkhawf taef-aer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqsurghaq aqtirpaeq te, aqsurghaq aqtirbae mawf nya, aqjeq aertaq nya teugar aerlawq. Deuvma 10 yawnyir 28-anr 29-anr. Heugar maqdawv anr taq de, ngar heu maeq laer maqlaeq mq taq le iqnan aerlawq, mawrma dir nar aerlawq. Aqsurghaq aqtirbae mawf nya aerlawq. Aqsurghaq aqtirpaeq mawf nya. Tsaqler-eu baba aerlawq, aqnyir saqlaq Beqtuvluv. Aqjeq laer aermawf nya nyir saqlaq-or. Aqjeq ghawqshawq-euq khawf ngeur, aqjeq mirnae laer nar-aq lawr, aqyawf nae-euq javlar bof-anr jawr, aqyawf zaqma laer aqyawf nae tsertaq-euq ngeur nar, aqyawf nae uvlanr shaw-euq baqdanae lawr, aqyawf yawqjeq navlmr bipyeuf-ir nya-eu ghaq pyeuf ma. Khoer-euq baqdanae, bimuiq mae-aer bidzaq mae-aer aqyawf laf-aer jav, aqyawf laf-aer jav taq-euq baqdanae, yawqjeq-awq nae aqtiqjeq nae maqgheu dov nya. Tiqjeq nae maqgheu dov nya. Aqdui haqgeu jeq mr-awr aqjeq mrlaeq lawr khawf mir, mrlaeq mrca lawr khawf ni-aq, aqjox lavlaeq lawr khawf mir, aqyawf zaq nar aqyawf yaq pyeuf mae. Nar khoer baqdanae ma, aqyawf aqlar nae maqyur dov nya-aer ma lawr. Nar khoer-aq javlar lafkhoer anr taq-euq khoer-aq lawr, jeq nae maqtiq jaev-aer ma. Aqmeq. Aqyawf nae sarjax dzaq-euq mir-aer dawrcoer-ir nar. Aqmeq. Aqmeq. Lafkhawf taev naeq kar-eu aerlawq. Yawnyir 28-anr bae aertaq-euq, deuvma maqlanq ni-euq deuvma 10 heu-aq, yawr yaq-euq garkawv hawr zawr bo ghaq-euq garkawv mae. Aerlawq, Yeqsur Kali aer-eu yawr aer-eu khoer-aq, nawq-anr ngaq-anr daeq dzataq-euq mae. Aernar, deuvma maqlanq ni-euq aqjeq nga Yorhaq sanqbof deuvma 10 teu, aerlawq, yawr bo-eu ghaq laer aer-eu aqyawf mawrdo-anr daeq dzaq-euq mae nar, Yeqsur Kali. Teu baqda mirnae, heugar nyiq ghaq jawr-a, smr ghaq jawr nga nar naef saqdaq tiq ghaq laer. Aerlawq, aqjeq nga nar, tif yawr yaq jawr-eu mae, nyiq naef saqdaq jawr-eu mae, smr Yeqsur Kali jawr-eu mae heugar. Aerlawq, smr ghaq heu lafkhoer yawr yaq teudeuq laer aertaq-euq mae. Aqyawf-anr jan-eu law ngeur nar, aqyawf-anr hageuf law ngeur nar, aqyawf-euq aqlaf lafkhoer heu maq nawq-euq mawrdo ngaq-euq mawrdo-anr daeq dzaq-eu ma. Aerlawq, buq-ir gaq dur-eu mae laer, nawq-euq mawrdo ngaq-euq mawrdo ngaq-euq aqlaf lafkhoer anrlar-euq mae. Heu 28 lafkhoer de, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq tiqjeq maqluv dov nya laer aertaq-euq mae. Jir maeqlaf, jir maeqlaf, maqjir-a siq saqlaq ma-or. Aerlawq, aqjeq maqjir ngaq tiqpov par hawtawf-aer sher nar. Teumirnae ngaq-euq aqlaf lafkhoer nawr anrlar-euq khoer aqsurghaq luv dov nya laer narhaq-euq mae. ไม่มีใคร taq-iq dawq lafkhoer zmq taq-euq, taq-iq dawq lafkhoer zmq taq-euq, ไม่มีใครชิงแกะเหล่านี้ไปจากมือของเราได้ laer heulof-aer taq-euq mae. Ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae tiqghaq-iq maqluv dov nya, tiqghaq-iq maqluv geuf nya. Jir maeqlaf. Cawq saqlaq deuq-or, yawr aqyaer huiq-a de heu mq de. Aqdui Kalizaq armur-anr marjawv ni yamaeq-a heu mq, aqyuif mr deuq-aq. Aerlawq, aqdui saqlaq pyeuf deuq, saqlaq ma pyeuf deuq de. Ngaq-euq zawr yaq heudeuq-anr aqsurghaq luv dov nya-eu Yeqsur Kali heulof zmq-eu mae. Jir maeqlaf nar, jir maeqlaf, aqsurghaq luv dov nya-eu laer aernar. Teumirnae nawq-euq daefzir, ngaq-euq daefzir, ngaq-euq aqlaf lafkhoer anr-eu tiqghaq maqluv dov nya. Nawq-euq mawrdo-aer cawv-ir ni maqbi janr nya. Aqnyir saqlaq Beqtuvluv aer kharlof-aer, aqdui ha nae mr sar-euq ghae cawv-ir ni maqjanr nya. Maqjanr nya. Naef saqdaq ghae lar-awr nae maqluv dov nya. Aerlawq, mqtav ghaqkhaer oe-awr aqsurghaq oe-awr aqgeu ghaq naef saqdaq lar-awr nae luv khawf ni-aq tiqghaq-iq maqbi luv dov aer-eu mae. Aerlawq, aqdui ha Miqyaer-euq Yeqsur Kali-euq aqlaf lafkhoer buq-ir-euq baqda mirnae, jir maeqlaf nar, jir maeqlaf. Ngar 28-anr aer taef-a siq lawr heu. 29-anr jav-ar siq lawr, aqjeq paq aer-eu nga nar. Yawnyir 29-anr par hawsher, aqjeq paq aer-eu nga. Ngar 28-anr aer keuv taef-a siq heu. 29-anr par jav-a siq lawr, aqjeq aer nga. 29-anr 29 ว่าไงครับ ลองอ่านอีกรอบสิ 29 yawmuiq-anr narhaq de, 29-anr de. Aqjeq aer nya laer-euq. 29 พระบิดาของเราผู้ประทานแก่น้ำให้แก่เรา ทรงเป็นใหญ่กว่าทุกสิ่ง และไม่มีใครสามารถชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ อันนี้ 29 ครับ Aqjeq aer nya nar nyir saqlaq-awq. Aqjeq aer nya 29. Aqsur 28-anr ngar ngaeq jir ma. Ngaq da laf-anr nar aqjeq nga nyir saqlaq ma-awq. Tiqghaq-iq maqlor dov nya aerlawq. Aqyuif mr deuq-aq, tiqpov par nar-aq sher ngaq-anr bae aerlawq. Yeqsur Kali ngaeq gar nar-aq sher, 28 lafkhoer Yeqsur Kali aer-eu, ngaq-euq aqlaf lafkhoer buq-ir-euq ma. Tiqghaq-iq maqlor dov nya. Tiqpov aer dzeur maeq de. Tiqpov aer dzeur maeq de. Nyiq pov tiqpov Yeqsur Kali 29-aer jeq par aer-eu nga. Aqsur nyir saqlaq ma aer-eu kar lof-aer, aqsurghaq-euq aqlaf lafkhoer par buq-ir-aq laer aer nga. Aqda-euq aqlaf lafkhoer buq-ir-euq mae. Ngaq-euq aqlaf lafkhoer taef maqngeur. Aerkhawf Aqda-euq aqlaf lafkhoer, awq de, aqyuif mr deuq-awr ngar ma-ir baftaq-a de aerlawq. 28-euq lafkhoer aertaq-euq, Yeqsur Kali aer-eu, ngaq-euq aqlaf lafkhoer nawr buq-ir-euq mae. Tiqghaq-iq maqlor dov nya. Aerlawq, Yeqsur Kali aernar jir mae laf nar maqjir-a siq. Yawnyir 29 lafkhoer, ngaq-euq aqlaf lafkhoer taef-aer maqngeur-eu Yeqsur Kali aer-eu, ngaq Da-euq aqlaf par nyaeftaeq naeqlaf-euq mae. Nyiq laf luf nawq-anr tuvtaeq taq-euq mae. Aqsurghaq luvdov nya-eu laer paraer mae nar, ngaq Da-euq aqlaf lafkhoer nae tiqghaq-iq maqluv dov nya. Tiqpov paraer ma de, Yeqsur Kali aer-eu ngaq-euq aqlaf lafkhoer nae maqluv dov nya-eu taf maqngeur ni, aqjeq laer 29-anr ngaq Da-euq aqlaf par nyaeftaeq ghae-euq mae nar, hawsher aqyuif meuq mr deuq, aqlaf oeq laf tuvtaeq taq ngaq nawq-anr bae ngaq-anr bae. Aqmeq ma laf aqyuif meuq mr deuq, tiqghaq-iq maqluv dov nya. Aerlawq laer aertaq-euq mae, tiqghaq-iq maqbi luv dov laer. Hawsher, nawq-euq buq-ir-eu jeq arnavni-euq marjawv ni ghae-eu nga cawqdeuq-or. Aerlawq de, deuq baqda mirnae nawr ngar, ngar shir-eu lawnmr nar, ngar shiqbur lanma yagaq-ir jeq mir-a le laer ngar noeq khawf ni-aq, nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav cavlar lafkhoer boftaq-euq mirnae, nawr Miqyaer-euq zaqmiq aqyo pyeuf taq-euq mirnae, nawr Yeqsur Kali-euq aqlaf lafkhoer buq-ir-awr, Aqda-euq aqlaf lafkhoer par buq-ir-euq baqda mirnae, nawq-euq saflar smq-ir-eu garma maqmawf la. Nawr ngar shir-eu lawnmr ngar shiqbur lanma ya ir mir-a saqlaq-or laer, nawr aer aer ngaeq ngaeq-aer shirler-euq khawf ngir, nawq-euq saflar Miqyaer naeq-aer jawr-eu mae. Aqjeq mirnae buq-ir jeq-aq, ngaq nae noeq gar ngaq nae aer gar maqtaf-a. Ngar aqjox khawf noeq nya-eu mae. Ngaq-euq nuinoeq tiqnan tiqjeq parlar nya-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-aq, tiqjawr-iq maqpar lar-eu dawqma sarjax ngaeqtaq nar zif-eu, mqmaq maqbyav zarzir-anr nae mqmaq maqbyav zir-anr keuvni zif-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Cawqdeuq-or, ngar, ngaq-euq mawrdo aerlawq, yaerdawq dzaw nymr nae dzaw jir-euq ma. Guirdeuv ghawqmya khof deuv-iq heu garkawv. Aerlawq, guirdeuv ghawqmya khof deuv-iq. Iqnan-aq, aqloq yawmuiq nar, iqnan shir lawnmr ghaq-ar le teu laer noeq-euq ma nga aerlawq. Yawmuiq jeq arcuiv laer ja mr nar aerlawq, yakhawf maqdawr ngae nan tsaqler lawnmr ghaq-ar teu ngar shir-eu laer nawr aerlawq. Ngar yakhawf yawr dawr-eu tiq ghaq ma. Jirbaq zawr dawr-eu tiq ghaq ma aerlawq. Maqmuiq-eu garma lafkhoer zawr can-eu tiq ghaq ma. Uqcif cifle nar tiqjawr-ir maqjawr-eu yawdaef yawmuiq par mr daef haw-eu tsawrhaq ma nga. Aerlawq de, yawmuiq mr deuq-aq. Aerkhawf arcuiv tiqnan aqnav yawmuiq jeq mr-eu lawr ngar, iqnan Yeqsur Kali yafkale lawnmr ghaq-ar heu laer lof noeq-eu ma aerlawq. Arcuiv yawmuiq jeq ja mr ngae nan-aq aerlawq, yakhawf dawr maqdawr ngae nan-aq lawr-e, jirbaq maqdawr ngae nan tsaqler lawr ngar nar, or, Miqyaer-or, iqnan nae kawrkawr mar bishir naeqlaf-awq. Heulof shar haw-euq ma nga. Aqjeq mirnae, ngaq-euq buq-ir jeq heu byov-ir nya laer ngar noeq-euq baqda mirnae, aermawf lawr ngar nar yawmuiq jeq mr nar, ngar mq khoertav yale-awr maqmuiq-eu jeq mr-eu lawr ngeur nar, maqmuiq-eu jeq mr ngae nan-aq, aerlawq siqbur lanma yagaq ya laer ngar ngaq-euq nuijan heulof jan-euq ma. Aerlawq, aerkhawf ni-aq, heulof-aer ghae-eu nuijan nuishar za-eu jeq maqpuq nga. Aerlawq, Miqyaer-euq dawqma sarjax ngar jan-eu maqngeur-a. Ngaq-euq nuinoeq nuidur-anr ngar jan-eu mae. Aqmyan maqkaq aqdui tsawrhaqzaq yawqha nuinoeq nuidur-anr aqdui jan lawq ngeur nar, aqyuif mr deuq-or, aerlawq aqdui maqzif-a maqzif-eu povlav parlar-eu tsawrhaq mirnae, Mirnan tiqjeq, iqnan tiqjeq, nishawq tiqjeq parlar-eu beu tsawrhaqzaq. Aer-awq, Miqyaer-aq tiqjawr-iq maqpar lar-eu Miqyaer mae. Nawr ngaq-euq ngaqli pyeuflar mae de, ngaqbur pyeuflar mae de nar, mqmaq maqbyav zarzir aqyawf aqli beu, aqyawf aqbur beu. Aqmeq ma, aqyuif aqnyir deuq. Aqmeq de. Aerlawq, teubaqda mirnae aqyuif aqnyir deuq, arsaq saq-ir-eu tiq hmq-eu gar tafler-awr nae, aerlawq, tanrdzoe heughaq aqyawf oeka-awr maqshir ni oeka-awr yawdaef yadaef tawf-aer nar, yawmuiq jeq yamr mae. Ngar iqnan Yeqsur Kali-anr jan-awr, iqnan Yeqsur Kali-anr aqgeu Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Miqyaer-euq zaqmiq zaqzo pyeuflar saq-awr, nymrcif shir nar ngar mq khoertav yadaef le mae. Aerkhawf ni nishawq keuv ngar yadaef keuv law nar, ngar yawmuiq jeq yamr mae. Aqmeq ma laf, aqyuif aqnyir deuq, ghovshaw lar mir-a laf heu. Ngar shir-eu lawnmr nar tiqjeq maqngeur-a, ngaq-euq saflar Miqyaer nae yajan maqnga. Aerkhawf ni ngar maqshir ni nishawq ngar yadaef keuv nar, yawmuiq jeq taqmr aer-eu maqngeur. Laejae-awr Miqyaer-euq gharduq gar yamr mae. Aqjeq-euq gharduq yamr-a taq nar, aqjeq gharduq yamr-a. Yeqsur yawmuiq jeq mr mirnae aqdui-aq yawmuiq jeq yamr-euq mae. Aerlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq, narhaq de, aqyuif aqnyir deuq-eu de, aryamq teu mya maqjav-eu baqda mirnae ngar aerkhof ma. Aerlawq, aqjeq baqda mirnae tiqpov par aerpov ma taeq. Ngar Yeqsur jan-awr Yeqsur Kali-anr iqnan hageuf nar, nymrcif shir-euq lawr hawrkhawf ni-aq, ngar Miqyaer nae yajaw-eu mae, ngar Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mirnae, heu maqghovshaw ngar, aqyuif aqnyir deuq, aqmeq ma laf. Aerkhawf ni shawq maqshir ni ngar yawdaef yadaef tawf ngar, ngar yamr-eu mae. Aerlawq, aqsur aer-eu kharlof ngaq da muiq-eu baqda mirnae ngar yawmuiq muiq-eu yadaef-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-aq, hae, Lormav-euq sanqbof hawr Yaqkov sanqbof heugar suqsaq-eu teumir suqsaq lar deuq-aq, Lormav-euq sanqbof nar jan nar ghaq laer aer-eu beu kakhof jeq za mae, khoer mqtsaq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-aq, aerkhawf ni-aq Lormav-euq sanqbof teu hmq mircif aqjeq nga, ngar Yeqsur Kali-anr janlar-awr, mirnan ngar Yeqsur Kali-anr janlar-awr ngar jan nya nar, hae, khoer-euq gharduq ngaeqkeuv taq Lormav teu. Aerlawq, aqdui ha taef-aer suqsaq-eu maqngeur-a, taqzanq ler. Yaqkov sanqbof teu bof par bof dovlaf-awr nae par janrlar nya-ar cae-eu mae nar Kalizaq. Maqmr maqsar nar yawshir-a laer nyiq yar khof cae-aq cae ghae. Aqduimaf aqsur ngaq nav ti cae-euq maqgar duidui mae aerlawq. Nyiq yar khof cae-aq, ngar nawq-anr aernaeq nya. Yaqkov sanqbof par dmq teu dmq, Jarlif laer maqya sawr nga laer yurdov dzaeq-euq mae. Hae, heunav ni cae-aq aqyawfmaf. Aerlawq, 66 dmq maqpar bi ya bi jav nga, 65 dmq taef ya bi jav nga laer. Narhaq de, nyiq yar khof. Yaqkov sanqbof par dmq teu dmq tov bof-anr taq nga laer. Jan-eu jeq-aq maqmr, aqjeq-a laer mawrdo-aq saflar maqanr nar shir-euq mae. Teugar durler ni jan-eu jeq khawf maqmr maqsar nar yawshir mae. Yaqkov sanqbof deuvma 2 yawnyir 26 teu meuq-eu lafkhoer de. Teu meuq baqda mirnae, aqjeq nga nar maqngeur nga laer, aqjeq laer kur-aq, Martin Luther laer kur-aq, guqdawq-anr nae gheupav lef-euq aqdui Kalizaq yawghaq maqngeur nga, teu maqngeur nga laer. Aerlawq, Yaqkov sanqbof teu bof laeq nga laer, yaerbof laer, yaerbof laer maqpar ya sawf nga laer, gheudov dzae-awr nyiq yar khof 65 dmq taef guiqguiq jawr-aq nar, 65 dmq taef, 66 dmq Yaqkov sanqbof bidzae miq-aer. Aerlawq, teumirnae aqsur aqduimaf ngaq nav ti 10 nav ti cae-euq heu-aq tiqjeq maqngeur-a. Aqyawfmaf nyiq yar khof cae-euq baqda mirnae, heunav ni cae-euq mae cae-aer ghae. Aerlawq, maqsawr anr nya nga teu ma laer, maqsawr anr nya nga laer, ghaqkhaer Pawrluv nae maeq gaq nae banq-ir nga laer. Kakhof-eu jeq-aq, aqjeq-aq, nawq-eu maeqboeq nae jan nuima lafkhoer, maeqboeq nae, Sanqpaq ngaq-euq Sanqpaq Yeqsur-aq ngaq-euq Kali ma laer, ngaq-euq Sanqpaq ma laer hageuf-awr nuima lafkhoer jan nar nawr kakhof-eu jeq za-eu mae laer aer khoer mq nae cae-ir nga laer, maqdawr-ir nga laer, maqcaev tsaqler nga laer. Aerlawq, aer kharlof mqcaev tsaq-ir-eu beu. Teumirnae bidzae dov-euq mae. Ghovshaw lar mya laf, aqyuif aqnyir deuq. Khoertaf nar, nyiq yar khof bar dzeur nar par gheu khof anr laf-euq mae. Aqjeq mirnae maqngeur nga. Yaqkov sanqbof teu maqbidzae nya nga. Yaqkov sanqbof teu mq nga aryaer huiq-eu par hawmawr-iq mae nar, ya yur khof laf nga laer, 65 dmq maqbyan nga laer, Yaqkov sanqbof teu maqanr nar shir nga laer lawq. Aqjeq-anr aermawf-eu nga, aqjeq-anr hawdov-ir-euq nga laer nar, narhaq de, aqyuif aqnyir deuq, mirtsaq khoertav nae tsawrganr anr duidui-awr saflar yawshawr Miqyaer byan duidui-eu ghaq nae, ghaq-euq deuq nae cae-euq de. Aerlawq, nyiq mur birpav-awr nae, teumir aqsur laqkhaq yawcaer nya nyiq mur birpav nae ya cae mir-a lawq. Aerlawq, tiqgar tiqjeq taef-aer-euq khoerjeq janr lawnmr nar maqngeur-a teu. Aerlawq, aqjeq khawf nae ya tsaqler-eu lawnmr nar, aerlawq, nawq nae khar aer kharlof ngar-aer aer caw ma laer nar, siqbur luf mar ga nar ngar-aer gar caw ma aermawf-eu dawq nga nae, aerlawq, maqngeur-a, maqtsaqler-a. Aerlawq, teumirnae haer hawmawr lar nae maqngeur nga laer hawmawr-euq mae. Yaqkov sanqbof teu mq aryaer huiq nga laer. Aqjeq mirnae yaer huiq nga. Aqjeq pyeuf-ir nga. 200 khof heu lafkhoer de, Lormav sanqbof lafkhoer taef-aer ghoe-awr nae jan-euq, Yeqsur Kali-anr jan nar mq khoertav Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer taef-aer ngaeq ngaeq le-awr nae, kharmr mawf-eu jeq mr pyeuf shaw-euq mae nar. Tov-aer mar-iq ya khawf dawr khawf nga lawr. Tov mar-iq jirbaq dawr khawf nga lawr. Pyeuf-ir shaw-euq mae nar, 200 khof de, yawmuiq mr dov. Haer lawr, aqcawq miqyaq khawf banq nga lawr. Aqjeq jawr khawf kakhof jeq ya mar-iq mr khawf nga teu-a. Pyeuf-ir shaw nae-euq. Haer lawr, caer-eu mae lawr, dae caer-a. Haer lawr, 200 khof. Haer lawr, yawmuiq mr deuq-aq, ngar jan-awr ngar kakhof jeq za-eu lof mar-iq, ngaq-euq nuikhanr ngar daef khawf nga lawr. Pyeuf-ir shaw nae-euq. Haer lawr, haer lawr, heulof pyeuf-ir shaw nae-euq aqjeq nga nar, Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer garma mqcan nga nar, haer ngar kakhof jeq za-euq dzeur-euq beu. Martin Luther tov maeq mir-aer, Martin Luther nar aqdui Kalizaq-euq ghanrcae lafkhoer ardanq baebae bae-eu ghaq mae. Haer lawr, aqjeq nga nar, guqdawq-anr nae gheu pav lef-eu ghaq mae. Haer lawr, Lormav-euq sanqbof teu mqtsaq nga laer aer-awr teu mq yurtaq-awr, Yaqkov sanqbof deuv caevdov-euq baqda mirnae. Haer lawr, aerlof ngeur beu. Yaqkov sanqbof maqanr law ngeur nar, nawr kharmr mawf jeq mr-awr lawr, nawr kakhof jeq ya dzeur-euq beu. Iqnan yawr ya zanr-a de. Heulof-aer ghae-eu armaf armur dovlar taq-awr nae ngar tsawrmyanr aerdov nar maqmuiq nga. Iqnan aqjeq nga nar, mirtsaq khoertav doeni-euq aqduimaf-euq YouTube gar pan nae hawluf mir-aer, nawr ya zanr-a. Kalizaq mur ya zanr-a teu hmq. Haer lawr, lof dov-eu taq-awr maeq-eu tsawrhaq jawr nga. Haer lawr, ngar Kalizaq pyeuf dzeur mir-aer aqjeq mr-a mr, aqjeq sar-awr sar, nawr kakhof jeq ya dzeur-euq beu, Miqyaer zaq pyeuf-a dzeur-euq beu, nawq-euq tsawrmyanr mq khoertav davler dzeur-euq beu, mq khoertav dawv-anr dzeur-euq beu, daef-eu carlar lafkhoer-anr-eu beu, jirbaq dawr mawf-awr dawr. Haer lawr, marnyir sheuq mawf-awr sheuq, aqjeq jawr mawf-awr jawr, aqjeq mr mawf-awr mr. Haer lawr, yaqkhawf dawr mawf-awr dawr, yapir dawr mawf-awr dawr, aqjeq dawr ghawq ngir mq khoertav yale mae. Heulof, Lormav-euq sanqbof-anr haw nae taef maeq nar, tov dovlar. Aqyuif mr deuq-aq, haer lawr, tov dovlar. Teubaqda mirnae Yaqkov sanqbof dawv-anr laf nar, nawq-euq jan-eu jeq nawr jan ma laer nawr dawq ngaeq nar, nawr yamr yasar laer. Haer lawr, kakhof jeq za dzeur-eu-aq, Lormav sanqbof nae ya zeur-euq ma. Aerkhawf ni-aq, nawr maqshir ni nishawq nawr maqdov lar ngae keuvni-euq nawr yadaef tawq nar, smrkhoeq-eu ghaq shiqzeur-eu ghaq kakhof jeq za-eu mae. Aerkhawf ni-aq, nawq-euq jan-eu jeq marmar ni ma laer nawr bimawr mawf nar, tanqdzoeq-or, tanqdzoeq heughaq-or, Yaqkov sanqbof yadaef anr-aq nawr, aqjeq janr-eu ghaqduq tiq nawq-euq jan-eu jeq marmar ni ma laer nawr bisiq nyiq, nawr mq khoertav lekeuv ngae lafshawq zaqni gharduq, nawr kakhof jeq za mae. Haer lawr, mirnan nawr Yeqsur Kali-anr jan dzeur-euq baqda mirnae, aerkhawf ni-aq nawr tiqjeq maqmr maqsar-eu lawnmr nar, tiqjeq maqmr maqsar-eu lawnmr nar, haer lawr, nawq nae jan jeq-aer yawshir laer kur-eu mae. Haer lawr, maqdawq teudawq-anr nar aqtur laer kur nga nar, haer lawr, haer lawr, haer lawr, teubaqda mirnae, haer lawr, aqjeq nga nar, mircif lawnmr hmq ngar yawqjeq navluf jan dzeur, mirnan lawnmr ngar yawqjeq jan dzeur, Yeqsur Kali-anr jan kakhof jeq za-euq ma. Aerkhawf ni nawr yawdaef yadaef tawf-eu lawnmr nar, nawq nae mr-euq sar-euq teu nawr marmar ni nga laf, aqtur nga laf, aqsir nga laf laer ya bimawr-eu ghaqduq yawdaef yadaef-eu ya bimawr-a nar, haer lawr, yawmuiq mr deuq-aq, aqmeq ma laq, yawmuiq mr deuq aqmeq ma laq. Yeqsur Kali ya tov maeq-euq beu aqjeq laer maeq-a. Miqyaer ngeur taef-a. Ngeur mae. Beugar-eu jeq jav mae. Ngeur mae. Lafkhawf taev naeq kar-eu aer lawq, saqlaq-anr bae guiqlanq huiqma saqlaq-awr de, aer mar naeqlaf-eu de. Beugar-eu jeq jav mae. Aer lawq, kakhof-eu jeq taef-aer za-euq dzuir-euq tsawrhaq saqlaq-or, daef-eu shuir-eu khof khoer mq za-eu taef mae. Aermawf ghovshaw lar mir-a laq. Aqdui ha laq, aqjeq nga nar, shuir uqkhof, shuir uqkhof, sif khof jav-awr lafsawq ngaq jeq jav-eu mae. Dawqtawvluf 12 jeq jav-a aqdui ha saqlaq, jeq aqdui ha Kalizaq deuq. Aqyuif mr deuq-or, tiqpov par nar-aq sher, shuir uqkhof taef-aer-euq sif khof jav-a aqdui ha, aqdui ha-anr lofluf-eu heughaq, aqshoe lafma shir-euq khoerghaq shuir uqkhof tiq khof jav-eu taef mae. Iqnan aqdui ha daef-eu deuq dawqtawvluf dzeur heugar dzaeqlar-euq 11 jeq zani gharduq aqdui ya laejae-a. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Aqsurghaq jeq-anr ir-a nar, nishawq turdov lar-awr maqshir ni nawq nae aqlaf mr gar nae heugawr nae haw-eu mae nar, muiq nar muiq, doer nar doer, yarkhaq yadar taef-a laer aertaq-euq gawr aer-eu mae nar. Tsawrhaq tiq ghaq nar, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 3 yawnyir 15-anr aqjeq aer-a nar, tsawrhaq tiq ghaq nar, uqyoeq nae, uqyoeq-anr durler-eu mae, tiq ghaq nar darkawq-anr durler-eu mae, tiq ghaq nar aqjeq-a laer, pyur-anr durler-eu mae, tiq ghaq nar shuir-anr durler-eu mae, tiq ghaq nar saer-anr durler-eu mae. Arsaq saq-aer ngae, miqdzaq nae yalawq haw taef-a. Tsawrhaq khoerghaq, aqjeq nga nar, tsawrhaq khoerghaq nawr hawr ngar yawqghaq navluf miqdzaq nae yalawq haw taef-a. Aqyawf lawnmr aerlawq, aqjeq nga nar, miqdzaq-anr nae dawqtawvluf keuqdzae jir-euq mae. Uqyoeq-anr durler, darkawq-anr durler, aqjeq puivdzaq jir puivnav jir-euq beu aerlawq. Aerkhawf aqyawf daef-eu jeq za taef-a. Nawq nae mrtaq-euq jeq dawqtawvluf miqdzaq-anr yalawq haw-eu mae. Miqyaer aer-eu, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 3 yawnyir 10, 11, 12, 13, 14, gui de, yuiq mr dawq-eu de. Teubaqda mirnae nawq nae mrtaq-euq ngaq nae mrtaq-euq khoer-aq, maeqnan pawdzer, nishawq nanrma dovlar-awr nae ngar yadaef tawf gar nae ir-eu mae. Armyav nan nawr Miqyaer gharduq gar mrtaq te. Aqjeq nawr Miqyaer-euq mirkhanq lafkhoer lafshawq zaler ni nawr mrtaq te. Nawq nae mr gaq jav-eu mae nar. Aerlawq, teubaqda mirnae, aqjeq nga nar, lafmar pawdzer shir-euq khoerghaq, heugar dzaeqlar-eu 11 jeq-eu lafshawq maqjav yawf gharduq, shirdaef hawr daef-eu shuir uqkhof za-euq mae. Aerlawq, daef-eu shuir uqkhof za-euq mae. Khoer-aq, aqjeq laer tiq, 2 Tirmorseq sanqbof deuvma 4 lafkhoer aertaq-euq mae. Aerlawq, daef-eu shuir uqkhof khoer hmq za taef-a de, yuiq mr dawq-eu de. Aerlawq, teubaqda mirnae uqshawq lar mir-a laq, yawr ma muiq nya saqlaq-or. Aerlawq, yawqghaq yawqghaq jeq narhaq jav siq. Aerlawq, arsaq saqma hae, aqnyir saqlaq ma-or. Ngeur mae, ngeur mae. Ngeur mae, aqnyir saqlaq ma-or de. Aerlawq, teukawv-anr taf-aer nar, heu nar 1 tsawrmawr nae ya ngaeq tawf-a siq aerlawq. Aerkhawf nae maqpar ngaeq ma aerlawq. Ngeur mae, aqdui ha nuima maqkeuv ni mr-eu jeq dawqtawvluf uqyoeq-anr dur-eu mae. Aqmeq ma laq, yuiq mr deuq aerlawq. Aqdui ha aqcawq mr nga laer mr nuima maqkeuv ni mr tiqjeq-aq nar ya khof mawf-awr ya geuf mawf-awr nae-euq, geuf mawf-awr nae mr-euq khoerdeuq dawqtawvluf aqjeq nga nar uqyoeq-anr dur-eu mae, darkawq-anr dur-eu mae. Yuiq mr deuq-aq miqdzaq-anr baf-anr ngae laer keuqdzae jir-awr, nawq-euq mawrdo taef-aer khoergawr khoerghaq-anr durler nga nae, lafmar bawdzer jawr khoerghaq kharlof-aer, nawr lawnmr saflar kakhof jeq za taef-a. Aerkhawf nawq nae mrtaq-euq dawqtawvluf keuqdzae jir-eu teumirnae, kakhof jeq za-eu khoer-aq, mirnan Yeqsur Kali-anr jan-awr, mirnan Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nae jir maeq de. Iqnan ngar ya turdov lar ngaq nae mr jeq dawqtawvluf mq khoertav za, mq khoertav za-eu laer ghae-eu lafshawq-anr deuqler-eu taefmae. Aerlawq, nawr pyur damq, nawr Miqyaer gharduq gar mr, saerdar damq cawba, aqcawq-anr cawba, nawq-euq dzaq-eu jeq aqcawq-anr bifnaeq. Aerlawq, aqjeq nga nar, shaq-eu zanq-anr tsawrhaq mawrle nar ghawqshaq gaq, Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq-anr ircuf khar naeq, Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq-anr hawqbyawr lif naeq-awr nae bidzaq. Aerlawq, aqjeq janr-eu maqkaq dawqtawvluf, mq khoertav, mq khoertav nawr zaler-eu lafshawq-anr deuqler-eu mae. Nuima keuv-awr nawr mr nar, aerlawq, Yeqsur Kali aernaeq-eu, zawr maqnyir-eu ngaq-euq, zawr maqnyir-eu, nyir dzaeq-eu, aqcawq tav nyir dzaeq-eu teughaq-anr ircuf naqbo tiqbo yawtsaef tiqbo taef-aer nawr bifnaeq-eu, nawq-euq lafshawq ngar maqngaer laer Yeqsur Kali aernaeq-euq mae. Teubaqda mirnae aqdui ha iqnan ya turdov lar-awr, yamr davlef-eu jeq dawqtawvluf heu nar 10 khof yamr-eu maqkaq, 20 khof yamr-eu maqkaq, dawqtawvluf nyiq jeq-euq gharduq mae. Naqba tiq, nawq-euq jan-eu jeq aqshir nga lor aqtuv nga lor laer paevcae-eu. Aerlawq, mircif ngaq nae aer-eu, mirnan ngaq nae Yeqsur Kali-anr jan-anr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu khoer, aqyuif maqmr deuq-aq, ngaq Yeqsur Kali-anr jan ma, Yeqsur Kali-anr hageuf ma-aer, aer-awq ngaq yawdaef daef diq tiqjeq maqpar la. Nishawq turdov lar khawf mirnan daef-eu kharlof-aer daef. Nishawq par turdov lar khawf nishawq mirnan dzaq-eu jeq-ir dzaq. Nishawq turdov lar par mr-eu lawr Kalizaq pyeuf-awr maqaer khawf ni-aq, mirnan kharmr-eu jeq mr. Nawr aqtur mae. Aerlawq, aqtur mae, Yeqsur Kali maeqnaeq laf-euq mae. Arbawr haw nar arsiq-anr siqnya taef-a. Ngeur mae laq? Arsiq-anr haw nar arbawr-anr siqnya taef-a. Ngar ngaq baef ma-iq, ngaq baef beu. Arsiq siqdov-eu nga, jurghof siqdov le nga nar. Aerlawq, aqjox-aer pyaer-eu nar, ngar nga baef-ir le laer, arsiq-anr haw nar arbawr siqnya taef-a laer Yeqsur Kali maeqnaeq laf-euq mae. Ngar Kalizaq ma-iq. Aerlawkhawf, aerkhawf ni-aq, maqmuiq-eu iqbax kharngeur-eu jeq dawrju dawrja, doeqloeq teulanr goeqloeq puivleur laer kharngeur-eu jeq gardov le. Aerlawq, heulof ghae-eu law ngeur nar, arsiq-anr haw nar arbawr siqnya taef-a. Yeqsur Kali aer-eu. Teumirnae aqtur nga heu, aqtur aerlawq. Teubaqda mirnae aqyuif mr deuq-or aerlawq. Aqjeq nga nar, iqnan aryamq zawr myanr-aer nya aerlawq, 1 tsawrmawr dzaeqni-euq garkawv heukawv taef-aer aqdui ha dzaqdzaq jawr nga aerlawq. Nawmaf gharduq uicuiv naq gardanr coeqdur laer noeqtmq-euq ma aerlawq. Teumirnae Lormav-euq sanqbof maqbi dzae nya-eu lof-aer Yaqkov-euq sanqbof-aer maqbi dzae nya. Lormav-euq sanqbof-aq Yeqsur Kali-anr jan nar, hageuf nar, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf Yaqkov-euq sanqbof-aq, nawr maqshir ni yawdaef yadaef tawq nar aermawf-eu tawq mae. Aernar, nawr Yeqsur Kali-anr jan ma, yar Yeqsur Kali hageuf ma, aernaeq-euq yawdaef yadaef tawq nar, nawr yamr yashar-eu mae. Yawmuiq jeq yamr-eu mae. Nawq-anr mawrdo nawr lafshawq zani gharduq nawr yamr-eu mae. Aqmeq ma laf yuf mr deuq. Aqmeq aerlawq. Aqjeq nga nar, tiqpov par aer ma de tae. Aqkar siq-anr iqnan aqpar dan-aq iqbax taqtaq naeqlaf aerlawq. Heu maeq laer maqlaeq hmq taq-euq lawr. Aerkhawf ni aryaer huiq-eu baqda mirnae 1 tsawrmawr keuv ngar ghaq dzaq-aer nga aerlawq. Aqjeq nga nar, iqnan khoerjeq, aqjeq nga guiqlanq dawqmaeq-eu maqpar dan nga. Heugar laeqhmq taq-eu deuq ghae-eu heugar keuvlar-eu siq-anr bae, urjeq janr de aerlawq. Aernar heugar heu mq ghae baf nae oe aerlawq. Heu dmq-anr ghae gui-awr nae-euq dzaw ma aqkar siq-aq de aerlawq. Aqsurghaq narhaq mawf-eu nya siq heu mq arsaq saq-ir ma. Mq khoer tafle-eu garkawv-anr tafler-awr, mr sar-eu garkawv-anr tafler-awr nyiq jeq aerlawq. Teumirnae aqdui saqlaq deuq guiqlanq dawqmaeq-ir ngae tiqjawr nyiq hmq luf maqya yurdzoer-a. Heu nyiq hmq luf maqya yurdzoer-a. Mq khoer tafle-eu garkawv nar mq khoer tafle-eu garkawv taef-aer ya maeq shaw-eu mae aerlawq. Aqjeq nga nar mr sar-eu nar mr sar-eu garkawv jav-eu mae aerlawq. Mq khoer tafle khoer aqyawf-anr jan-awr aqyawf-anr hageuf-awr, mr sar-eu jeq mirnae mr sar-a aerlawq. Nawq-euq mq khoer tafle keuv ngae tiqjawr lafshawq zani gharduq mr-eu mae. Mq khoer taf yale ni gharduq aqdui maqmr nya. Yeqsur Kali nae mrjir-euq baqda mirnae. Aqmeq ma laf yuf mr deuq. Aerlawq heu lavma-ir de, heu lavma-ir de aerlawq. Heugar keuvlar-eu siq-anr bae, aqjeq nga nar, arcuiv yawmyaq ghaq laeqhmq le de, guiqlanq dawqmaeq-eu de, aqyuif mr deuq de aerlawq. Iqnan oeq ghaq ngaq ghaq kof ghaq taef nga aerlawq. Teubaqda mirnae arcuiv yawmyaq laeqhmq le. Haegar heujeq aryamq uicuiv cuiv dzaeqlar-euq heu lafkhoer uicuiv ngeur mqpar dzaeq-a nga. Teubaqda mirnae heujeq guiqlanq dawqmaeq-eu maqpar dan nga aerlawq. Ngar ghae heugar laeqhmq taq-euq mqpar yamaeq nga. Aerkhawf ni haegar guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv uicuiv ghaq na aernaeq nya aqyuif mr deuq-aq aerlawq. Aqjeq mirnae nar maqya pi nuiq deuq maqya dzaw-euq baqda mirnae yawjeq majeq, yawjeq majeq de aerlawq. Aqyuif maernmr deuq-anr bae pi nuiq deuq-anr bae aerlawq, ghaq bif mawf-eu aerlawq. Aqdui ha heujeq guiqlanq dawqmaeq ngae tiqjawr, oeq jeq ngaq jeq heu ya, heujeq garkawv kawv ma heu ya lavsav taq-euq mae. Naqba tif nar bof-anr taq nar zawr ma-aer muiq-a. Aqjeq mirnae nar, ngaq nae dzeur yaf ngae 10 khof guiqlanq dawqmaeq-eu of khof-ir nae haw-ir ngae tiqjawr, aerlawq yawqha aqjox jov maeq-euq nga heu laer yawqha-anr yawqha siqlar aerlawq. Ngar aqjeq jir yapar paq nga heu laer heulof boftaq de. Yawqpov nav guiqlanq dawqmaeq ngae, yawtiv maeq ngae maqkaq, yawhuiq maeq ngae maqkaq, nyiq ghaq smr ghaq taef-aer jawr ngae maeq ngae maqkaq, ghoeq ghaq 10 ghaq ngae maeq ngae, 100 ghaq-euq maeqshi maeq-eu maqkaq, boftaq-awr nae maeq-euq lawnmr nar muiqdzaeq-a. Nawr of-ir nae haw-ir nya-eu baqda mirnae, heu nar 10 khof byanlar-euq khawf ni-aq, 10 khof dzaeq-ir, 10 khof dzaeq-ir-eu khawf ni-aq, of-ir nae haw-ir nya-eu baqda mirnae aerlawq. Naqba tif nar khawf ni-aq maeqduq aerlawq, aqgeu gar maeq-ir teq laer heu muiq-aer yawr aryaer huiq nya aerlawq. Awr, heu mq nar heugar maeq-ir nga taeq lar, maeqsar nar maeqsar, maeqsoq-ir nar maeqsoq-ir laer aerlawq. De, maeqsoq-ir Kalizaq mur laer aqjeq khawf ni-aq aerlawq. Arnan warti armyav maeq-eu nga, garkawv aqjeq-eu garkawv maeq laer ghae te, kawr bar mqpi aerlawq, yaerbof ardeuv aqjeq-eu, aqjeq-eu ardeuv maeq laer ghae te, aernar ardanq bae-eu dawq aerlawq. Aqkar dov nawmaf-anr bi haw ka-iq ma, yawjeq maqjeq janr naeq ma aqkar dov nga aerlawq. Ardanq bae-eu aerlawq, kamnam aerlawq, aqjeq-eu garkawv aqjeq-eu dawqdaq zmq-awr nae-euq maeq laer ghae te aerlawq, ardanq bae-eu laer ghae te laer haeq heu aryaer yawhuiq-a aerlawq. Aernar, ngar heugar nuir-ar khawam laer kur-eu ma aerlawq. Guiqlanq dawqmaeq-eu shaqmar khoer aerlawq, tiqjeq nar tiqjeq, nyiq jeq nar nyiq jeq, smr jeq nar smr jeq. Aerkhawf ni-aq แนะนำ-eu aerlawq, smr jeq taf-aer maqbi dzaeq-ir mawf-awr nya. Aqjeq baqda mirnae aryamq maqmyanni le-eu baqda mirnae aerlawq, ngaeq-aer oeq jeq ngaq jeq kof jeq-aer le nar aryamq maqmyanni par le-euq baqda mirnae aerlawq. Teu baqda mirnae ngaq jeq kof jeq siq jeq yaeq jeq laer jav ngar dzeur yaf-eu, dzeur yaf lafkhoer ngaq-euq Kalizaq mur mae 20 jeq maeq haw-iq, 20 jeq aerlawq. Aerkhawf ni bala oeq siq maeq aerlawq, 20 jeq-anr bae laer bi pav-awr nae maeq aerlawq. Aqjeq mirnae aqdui aqkaq Kalizaq heu, aqjeq mirnae aqdui aqkaq heu tserbymr tiqbymr maqbif khof nga laer aer-eu, 20 jeq bi pav-awr nae maeq haw-iq. Aerkhawf bala oeq siq maeq nar aerlawq de. Teu baqda mirnae heulof ardzaeq mr myaq dzeur-eu lawnmr nar bi pav bi pav maeq-awq aerlawq de. Teu baqda mirnae Teubaqda mirnae-euq aerlawq nyiq jeq smr jeq taef-aer maqbi maeq mawf nya. Aqjeq mirnae aryamq-anr jeq mr myanler nar, aqdui ha nae maeq-eu aqnyir caeq-eu pyeuf-ir shaw nar, gardanr maqcoeq beu aerlawq. Yufkhav-euq de ngaqli-or laer aerlawq, aqnyir caeq jeq pyeuf-ir shaw nar aerlawq maqgeuf nya-eu beu aerlawq. Teubaqda mirnae nyiq jeq smr jeq taef-aer maeq-awr, aqjeq nga nar aqyawfmaf bi dzawgeuf-eu jeq jav-euq khoer-aq gardanr coeq dzaeq mae de aerlawq. Teubaqda mirnae nyiq jeq smr jeq aerlawq, nyiq jeq taef-aer khawf geuf nya, smr jeq taef-aer khawf geuf nya laer arnar arsaq saq-ir-eu dawq laer heulof-aer yawjeq majeq bi hawmawr ma. Yawqghaq navluf-anr bae de. Ngaq-euq yaerbof ardeuv nar khawf ni-aq aerlawq, gar, yaerbof ardeuv nar khawf Pirlirpiv-euq sanqbof deuvma 4 yawnyir 4 laer heulof aertaq-euq ma tae. Garkawv kawv ma nar khawf nae จงชื่นชมยินดี aerlawq, laqkhaq caer-awq laer. Garkawv kawv ma heulof-aer yawjeq majeq taef-a de heu de aerlawq, aqgeu gar maeq laer nar, haeq heu gar maeq-awr, iqnan aerlawq, ngar heu mq bi taeq-eu paq ngaq nyir saqlaq-or. Heu mq bi taeq-eu jeq nga heu-aq nga nae nyir saqlaq-or. Mqpar dov-ar nga. Tiqpov haw nae-a siq. Ngeur nga laq, ngaq nae bi taeq nga laq. Par taq siqjir-eu jeq nga e. Ngar gar oekar nae maeq ma de tov-aer nar de aerlawq. Aerlawq yawjeq majeq aer ngae de aerlawq. Heugar toeq ma haeq nyir saqlaq tov nar. Aerlawq, heugar aerlawq, ข้อพระคัมภีร์ aerlawq, yaerbof ardeuv deuvma 4 yawnyir 4 laer heulof aertaq-euq ma nga. Aerlawq, ardanq bae-eu gar le anr ma de nymrpov-a de, ardanq bae-eu gar de, ardanq bae-eu aqjeq nga nar, kamqnamq heugar caev anr-ir ma tae. Nawr garkawv tiqkawv aqnav yapov-ir-eu mae, khoerjeq janr-eu gharduq, ardanq bae-eu dawq gharduq. Teumirnae aqdui saqlaq deuq yaw khoerjeq, aqjeq nga nar yawdoer maqya doer-a. Aerlawq, yawdoer doer nae guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq maqpyeuf nya aqduimaf. Aerlawq, teubaqda mirnae, khof nan nan keuvlar-awr nae taef-aer, tiqghaq nav maqngeur-a siq. Aerlawq, khof nan aqgar mr nae uqcif baw jir guiqlanq dawqlaeq hmq bar jawr nga. Nawr Miqyaer maeqshi ya lar pircawr-eu ba. Nawq-eu gar heu hmq aerlawq, teubaqda mirnae heulof janr nae maqpyeuf-ir-a aqdui saqlaq pyeuf-eu deuq aerlawq. Teumirnae 7 nan 7 mir jav-eu mae nawr nawq-eu aryamq guiqlanq dawqmaeq-eu laeqhmq-eu. Aerlawq, teumirnae heulof ghae-eu yapov-eu yasiq nya aqyuif mae mr deuq-aq de. Aerlawq, ardanq bae-eu aqjeq pov-ir paq nga laer yawjeq majeq aernaeq nya hae. Aqjeq-euq garkawv-a laer, aerlawq, ngaq-euq garkawv nar ngaq nae garkawv kawv ma uqduq taqtaq-euq lawnmr nar จงชื่นชมยินดี laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq mae. Yawqghaq nav gur saer-eu aqyuif mae mr deuq laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer garkawv tafler nae nawr aqjeq laer pov-ir nmr kamqnamq. Ardanq bae-eu ngaq nae povtaq gar hawde aerlawq, yawjeq majeq taef-a de-eu-aq, mirtsaq khoertav laqkhaq caer duidui-eu ngaq mirkhanq bimawr nya. Mirtsaq khoertav nae laqkhaq caer duidui-eu mirkhanq, 200 mirkhanq dzaeqni jav gar nae, naqba tif Finland mirkhanq-a jer. Aerlawq, naqba nyiq nar Denmark mirkhanq, naqba smr nar Iceland mirkhanq, naqba oeq nar Sweden, naqba ngaq nar Irsaqleqlav mirkhanq. Guiqbeuq beuq-eu teunav jav khawf ni laqkhaq caer nya nga aerlawq, yawzanq ler paq-aer nga. Irsaqleqlav mirkhanq de, naqba ngaq-anr jawrluf nga, mirtsaq khoertav nae laqkhaq caer duidui-eu mirkhanq pyeuf-eu. Aernar Taiq mirkhanq nga maqtaq maqdav nga, 200 mirkhanq jav gar nae-euq laqkhaq caer-eu tsawrhaq nga jer, Taiq tsawrhaq 45-anr jawr nga nar, naqba 45-anr bae. Aerlawq, teubaqda mirnae haeq heu-aq aqjeq ngar aqjeq-anr aerluf-aq, ardanq bae-eu dawq-anr jawrluf-ir siq de. Gar ardanq bae-eu aerlawq, kamqnamq-anr jawrluf-ir siq aerlawq, ardanq bae-eu de aerlawq, intro bae jawrluf-ir siq nga aerlawq de. Haeq heulof ghae-eu maqsiq-aer-euq aqdui ha ya laejae-eu mae. Aqdui saqlaq pyeuf-eu deuq ข้อมูล jeq internet muinya-awr nae taq-eu dawq siqnya nar mar jeq nawr yawkhav ya ได้เปรียบ-eu mae. De aerlawq, aqjeq baqda mirnae ngar heu aer-euq nga, ngaq-euq garkawv kawv ma nar laqkhaq caer-eu garkawv beu. Aernar teubaqda mirnae mirtsaq khoertav nae laqkhaq caer duidui-eu heudeuq nga jer taeq aerlawq, taeq aqyuif mae mr deuq-aq aerlawq, nymrpov-aq Taiq mirkhanq-aq 45, naqba 45-anr jawrluf-eu nga, คะแนนเต็ม 10 ได้ 5.98 aerlawq, Taiq tsawrhaq de aerlawq, Taiq tsawrhaq. Teubaqda mirnae teunav nav-aer laqkhaq maqcaer, teunav nav-aer khawf ni-aq maqnoeq shaq-eu tsawrhaq nga nar, Taiq tsawrhaq nar คะแนนอยู่ที่ 5.8 mir-euq aerlawq de. Ghanrcae ghanrcae laer jawr-eu nga aerlawq, teubaqda mirnae nawr parpaev tser parpaev tser paev ir nar, iqnan Taiq tsawrhaq laqkhaq aqjeq mirnae maqcaer nya-eu nga laer nar, saerdar maqanr mir-aer laqkhaq maqcaer nga jer Taiq tsawrhaq nar aerlawq. เศรษฐกิจ maqanr maqmuiq mir-euq aerlawq de aerlawq, aqyuif mae mr deuq-aq aerlawq. Aernar haeq nymrpov-aq ngar ardanq bae-eu gar irkeuv nar, saqmar-anr ir anr laer ghae ma nar, nuir arkhov-anr mrcaev anr-ir laer ghae ma. Heu aqyawf jeq maqjeq, aqjeq nga nar bi dzawgeuf-eu gharduq aqjeq nga nar yawjeq maqjeq janrdov laf-awr nae bi haw-euq maqde aerlawq. Ngar garkawv smq kawv bi-eu ma. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer laqkhaq caer-awq, aqmyanluf laqkhaq caer-awq aer-eu dawq heudawq จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดี aer-eu yaerbof heudeuq-anr gui ngae tiqjawr, zawr mar yaer heu-eu dawq smr dawq-anr nga, ngar taq-iq dawq-anr nae-euq dawqpaeq taq-awr nae-euq bof-anr ngae maqde. Hae heulof-aer yawmir deuq-aq, จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา hawsher yawmir deuq aerlawq. Teu baqda mirnae, yawr aryaer huiq-eu smr dawq-anr nga laer ngaq nae smr dawq bi pav ghae-euq ma. Aqmeq mir-a laq, ghovshaw-a mir-a laq, yawmir deuq aerlawq. Naqba tif nar khawf ni-aq, จงชื่นชมยินดี aerlawq, laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq mae. Aerlawq de, laqkhaq caer-awq laer. Aerlawq, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq, smr dawq lafkhoer smq kawv bi pav ghae ma nar tae. Aerlawq, smr dawq lafkhoer smq kawv bi pav ghae ma, naqba tif. Hae of-ir ma tae nar, จงชื่นชมยินดี laqkhaq caer-awq laer aer-eu, yawmir deuq-aq, laqkhaq caer-eu garkawv-anr marlar nyani, nawr parya pov-ir mae nar. Aerlawq, nawr parya pov-ir mae, yawmir deuq-aq. Hae yawjeq maqjeq ngae-awr ha lar-ir สงขลานครินทร์ nanr bae, ประโยชน์ของการยิ้ม aerlawq, ประโยชน์ของรอยยิ้ม uir-eu jeq-aq gardanr coeq nga laer, laqkhaq caer-eu jeq-aq gardanr coeq nga laer paev caer dov nga yawmir deuq-aq. Hae aqjeq nga nar, มหาลัยสงขลานครินทร์ nae paev caer taq-euq de. Aerlawq, taq-iq arbof guidov nya deuq tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. วันนี้คุณยิ้มแล้วหรือยัง รอยยิ้มนั้นเป็นสัญลักษณ์ที่เราได้แทนความรู้สึกที่มีความรู้สึกและความสนุกสนาน คนเราต่างมีเหตุผลมากมายที่จะยิ้มในแต่ละวัน ยิ้มเพื่อทักทายผู้อื่น ยิ้มเพื่อที่จะแสดงอารมณ์ที่รู้สึก ณ ขณะนั้น รอยยิ้มไม่ได้มอบเพียงความรู้สึกที่ดีให้กับตัวผู้ยิ้มและคนรอบข้างเท่านั้น การยิ้มยังอาจช่วยสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต รวมถึงชีวิตที่ดีขึ้นในแบบที่คุณไม่รู้ตัวอีกด้วย Aqkaq dawq nae yurpar-eu aryamq maqjav mir-aer maqya yurpar ya ngaq-anr bae aerlawq. Heugar nae aqjeq aertaq-euq nga laer nar, aqjeq nga nar, laqkhaq caer-eu jeq heu-aq, nawr uir-eu jeq heu-aq, aqyuif mr deuq-aq aerlawq, nawq-euq gharduq taef-aer, nawq-euq baejer jawr-eu gharduq taef-aer gardanr coeq-eu maqngeur-a jeq. การยิ้มอาจช่วยสร้างสุขภาพกาย สุขภาพจิต aerlawq, nawr yawmuiq jawrshar dovni gharduq ghae gardanr coeq-eu mae. Nuima pawdzer ghae, aqjeq nga nar, yawmuiq bimuiq ni gharduq gardanr coeq-eu mae laer aertaq-euq mae. อีกรอบ อีกหน้าหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม เมื่อคุณยิ้ม ร่างกายจะผลิตสารสื่อประสาทที่เป็นประโยชน์ออกมาหลากหลายชนิด หนึ่งในนั้นคือเอนโดรฟิน หรือที่เรียกกันว่าสารแห่งความสุข สารชนิดนี้ไม่เพียงช่วยให้คุณมีความสุขเท่านั้น แต่ยังสามารถออกฤทธิ์เป็นยาบรรเทาอาการปวดได้ด้วย นอกจากนี้ยังมีสารเซโรโทนิน ที่ช่วยต้านความเศร้า และช่วยปรับให้อารมณ์ดีขึ้น นอกจากนี้การยิ้มยังช่วยลดความเครียด ซึ่งอาจหมายถึงสุขภาพที่ดีขึ้น และชีวิตที่ยืนยาวด้วย aerlawq, hawsher yawmuiq mr deuq aerlawq, laqkhaq caer-eu jeq-aq, uir-eu jeq-aq aerlawq, aqjeq nga nar, sar tiq mq endorphin laer kur hmq dovle nga jeq aqdui ha laer uir ngae tiqjawr, baejer jawr-anr tiqpov uir naeq sher aerlawq, uir naeq sher. Uir mawf maquir mawf khawf uir-eu law ngeur nar, hawsher aerlawq, สารแห่งความสุข dovle nga jeq, สารแห่งความสุข khoer ma endorphin laer kur nga jeq nar, aerlawq, ที่เรียกกันว่าสารแห่งความสุข aerlawq, สารแห่งความสุข aerlawq, nawq-anr aqjeq laer nuima lafkhoer laqkhaq bi caer lar-eu ความสุข aerlawq, laqkhaq caer-eu nuisar zar-eu jeq-eu Miqyaer nae heulof baetaq-euq nga. Nawr uir ngae tiqjawr, nawq-anr laqkhaq bi caer-eu jeq-eu, eu jeq dovle-eu aerlawq, aqyuif mr deuq-aq, nawq-euq mawrdo lafkhoer nae dovle-eu, maqdzan coer paq-aer nga eq, uir-eu jeq heu-aq zawr ma aryaer huiq nga aerlawq, aqyuif mr deuq-aq. และยังสามารถออกฤทธิ์เป็นยาบรรเทาอาการปวดได้ด้วย Nawq-anr uqduq nar nya laf uir jer aerlawq, uir jer aerlawq, uir nar taqler mae jer uqduq nar-eu ghae aerlawq, uqma nar-eu ghae taqler aerlawq, hawsher aqyuif mr deuq, uir-eu jeq-aq zawr duima aryaer huiq nga aerlawq, ช่วยปรับให้อารมณ์ดีขึ้น อันนี้ชัดเจน aerlawq, นอกจากนี้การยิ้มยังลดความเครียด Noeqshaq nya heu-a, noeqshaq nya arlawq. Noeqshaq nya laer taef mr tmq taq nae yawqjawr nav tanqmof taq nae jawr-eu law ngeur nar, khoer-aq aqjeq nga laer nar, aqjeq nga ngaer par noeqshaq khar lef nga khoer arlawq. Aerkhawf ni-aq ยังช่วยลดความเครียดได้ด้วย arlawq. Nawr aqjeq baqda mirnae noeqshaq lawr khawf nae uir nar, arlawq uir-eu law ngeur nar, nuishar za-eu jeq anrlar-eu mae. อาจหมายถึงสุขภาพที่ดีขึ้นและชีวิตที่ยืนยาวขึ้นด้วย arlawq. Tiqkhaeq maqtaq uir uir jawr-eu tsawrhaq teu-aq, zir ghae baw dzaeq-a jeq arlawq. Haeq-eu lof aertaq nga heu-aq, ตามการวิจัยของ aqjeq nga nar มหาลัยสงขลานครินทร์ de, aqyuif mr deuq-eu de arlawq. Teubaqda mirnae hae, teubaqda mirnae uir-eu jeq aqyaer yawr huiq nga laer-euq siqlar nga aqyuif mr deuq-aq. Teumirnae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr bae, nawq-anr bae ngaq-anr bae aqjeq nga laer nar, noeqshaq noeqshaq-anr maqbi jawr mawf-eu nga arlawq. Nawq bae dzer jawr ghaq-anr tiqpov aernaeq sher, taqnoeqshaq laer aernaeq-awq arlawq. Laqkhaq caer-awq de laer aernaeq-awq. Aqsurghaq maqyurlaq-anr bae siqnya te. Aqsurghaq maqyurlaq-anr bae siqnya, siqnya nga arlawq. Aer tiq ghaq siqnya-ar taef nga-iq. Baqdir kar lef sher, laf baqdir kar lef sher. Ngaq-euq heugar-anr mae aqnyir saqlaq. Gar ngaer nya nga. Arcuiv tsawrmawq mawq-aer nga, heujeq janr law ngeur nar, maqyurlaq-anr siqnya nar arlawq. Aerni-a te, aerni-a te arlawq. Aerkhawf-iq, hawsher aqyuif mr deuq arlawq. Aqjeq nga nar, ดารารุ่นเก่า pyeuf-eu mae arlawq. Nawqmaf nae tsaq-euq arkhof armyav khof byanlar ngaq teu. Yawqjawr nar aqbur bur zaq-anr durler-eu beu. Aerkhawf aqpiq piq-ir sawr mae arlawq. Kov tser kov khof byanlar ngaq teu arlawq. Hawsher, ดารา tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-anr tiq ghaq narhaq-ir-eu, nawr aqmyanluf zaq-anr durler nga le laer arlawq. Marle, marle ngae par anr-a teu aqyawf. Yawr noeqshaq-eu jeq jav aqyawf daefzir lafkhoer marle ngae nar khoertav mr ghaq ni, ปี 22 เกิดอุบัติเหตุ arlawq. Aqjeq nga nar uqma-anr jeq lo bi coeq-aer nae ba อยุธยา bae lo bi coeq ghae-awr, lafkhoer aqjeq nga nar lafkhoer deuq ler-awr zaq jawryar ghae taeq caev jir ghae mae nae mawq-awr nae arlawq. Teumir zaq maqjawr nya arlawq. Teubaqda mirnae aerkhawf aqyawf ยังมีรอยยิ้ม arlawq. Aqjeq nga yawqjawr nar uir-eu jeq-anr maqbyaer dzaeq aqyawf. Teumirnae-euq aqjeq nga nar, mirnan nan ngaq-euq cawq saqlaq tiq ghaq-anr bae mawr de. Aqmyan mawr khawf ni maqmawq-aer nga le nawr laer aernaeq nar nga arlawq. Aqjeq nga ngar maqnoeqshaq mir-eu beu saqlaq-eu laer taq, maqnoeqshaq mir-eu beu. Nawr noeqshaq-eu jeq maqjav mir-eu beu saqlaq-eu, noeqshaq-eu jeq maqjav mir maqngeur laer taq, ngar maqnoeqshaq mir-eu beu laer. เลือก คุณกับผมมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะยิ้ม อาเมนไหมครับ arlawq. Teubaqda mirnae yawqnan navluf aqdui ha maqnoeqshaq-eu jeq maqjav tsawrhaq zaq heu-aq arlawq, noeqshaq-eu mirkhanq lafkhoer jawrluf mir-aer, iqbax byanluf-eu mirkhanq lafkhoer jawrluf mir-aer, aerkhawf ni-aq, ngar maqnoeqshaq laer nawr tser nya-eu mae. Arlawq, ngaq-euq maeqnan gurcaw sher, ngar maqnoeqshaq laer ngar tser nya-eu ma aer-awq. Aqmeq ma laq, yawqmir deuq. Aqyawf yawqnan navluf tser jeq turdov lar nar, arlawq, kov tser khof khof byanlar aqpiq piq-ir-euq. Arlawq, yawqmir deuq-aq, kov tser khof khof byanlar-euq. Aerkhawf ni-aq, yawqnan navluf aqyawf nargawr anr-eu khawf ni-aq, nargawr khoer nae bi ghaq le jir aqyawf. Arlawq, aqjeq nga nar, lo nae bi tanq-awr shir-awr nae ghofdaef lar-euq. Arlawq, teubaqda mirnae ngar tiqjeq noeqshaq khar maqya aqyawf aer-eu. Arlawq, ngar shir-awr nae ghofdaef lar miqyaer laer. Arlawq, teubaqda mirnae เรามีสิทธิ์ที่จะเลือก arlawq, เลือกที่จะยิ้ม arlawq, teubaqda mirnae yawqnan navluf ngar maqnoeqshaq de laer tser nya-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, aqshoe naqba tif jawr jir maqde, aqshoe naqba tif jawrluf-eu heu-aq, จงชื่นชมยินดี de. Arlawq, nar nyiq hmq tiq mq aqdui ha par irkeuv ngae tiqjawr, ในองค์พระผู้เป็นเจ้า aqjeq nga nar aqdui ha uir-eu heu, nawq-euq ghaq ngaq-euq ghaq taef lawnmr aqdui maquir nya, laqkhaq maqcaer nya. Arlawq, aqmeq ma, aqyuif mr deuq. Aerkhawf ni ghaqkhaer Pawrluv gar-eu, ในองค์พระผู้เป็นเจ้า Arlawq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer ngar janrnya ma. Miqyaer-euq lafkhoer ngar mrnya ma. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laer aertaq-euq mae, aqkar dawq. Arlawq, ในองค์พระผู้เป็นเจ้า Ngaq-anr ghae nae maqjanr nya khawf ni-aq, Miqyaer-anr ghae nae janrnya ma. Ngaq-anr ghoe-awr ngar maqjanr nya khawf, Miqyaer-anr ghoe-awr janrnya ma. Aqmeq ma laq, aqyuif mr deuq. Arlawq, Daqbi nae ngaeq-eu dawq mae heu. Aqkuir kuir zaq aqjox noeq nae lar tiq nawr laer aernaeq-euq mae nar, piryaq ma teu mawr. Arlawq, Gawrliryav teughaq. Arlawq, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca-or laer gurnaeq-eu mae. Nawmaf mqpar jawr ma laq, aqkuir kuir zaq teu mawr maqngeur nar laer gurnaeq-euq mae nar. Arlawq, aqyuif mr deuq-aq, arlawq, Daqbi-eu jeq aernaeq-a. Arlawq, ngar ngaq-euq lafduq ghoe nae nawq-anr deuvlar-euq maqngeur. Miqyaer-anr ghoe nae ngar nawq-anr deuvdzaeq ma iqnan-a. Aqmeq ma aqyuif maeq mr deuq aer lawq. Teumirnae ngar Miqyaer-anr ghoe law nga nar, arhuini huiq-eu piryaq ma khawf ni-a bi coq le ma. Aer lawq, gawqdzawq arnavni huiq-eu khawf ngar davlaef nya ma. Aqmeq ma aqyuif maeq mr deuq. Ngar lawq, teubaqda mirnae ngaq-anr ghoe-awr ngar maqjanr nya. Aerkhawf ni-aq, nawq-euq tar huiqdzaeq-eu ngar Miqyaer jawr-eu beu, Sanqpaq Daqbir siqnya-eu mae. Aer lawq, teumirnae heu-aq, aqjeq nga nar ในองค์พระผู้เป็นเจ้า de aer lawq, Sanqpaq Miqyaer, aqjeq nga nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar yawshaef mae. Aqyawf tawq-anr-ir aqyawf mya jeq noeqshaq paq-aer ghae-a. Taq-ir dawq, taq-ir dawq aernar, โรคซึมเศร้า ghae nae shir paq-aer ghae mae aqyawf tawq-eu lafkhoer. Aqjeq baqda mirnae aqyawf aqda khawf aqyawf-anr maqgaq, aqyawf aqma khawf aqyawf-anr maqgaq nga laer. Aer lawq, aqyawf ardov deuq-anr jeq aer lawq, aqyawf-anr anqdzae-awr nae-euq bishaq-ir naeqlaf nga laer. Aer lawq, diqsaef laer aqsiq marmar dir-aer nar, heugar aqjeq-a laer, lawduq duq oer-anr dawv-anr nae bishir ma laer nawr laer. Aer lawq, haersaer ngaq-anr tiq ghaq maqgaq nga laer noeq-awr noeqsaef-awr noeq-awr noeqshir khawf nga mae aqyawf-aq. Aer lawq, mirtsaq teugar yawf-aer haw-ar gaqpuv-awr gaqpuv saef-awq mae aqyawf-aq. Daefmanr-aer mqpar canr mae. Hawsher yuq mr deuq dawq-aer maqngaeq nya. Tiqjawr maqir haw-eu, meuq-anr ir byov ghae-awr nae-euq 10 khof taef-aer byan-anr zaqguq. Aer lawq, nawr hawr ngar lawq nmr, tiq yawdaef maqpar daef nya mir-a teu. Aerkhawf ni-a, เขายังรักษา aqjeq-a nae ความคิดในแง่บวกไว้ aer lawq, aqjeq nga nar aqyawf-euq daefzir aqjeq nga nar, aer lawq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu hmq aqyawf nyaef zif nya-eu baqda mirnae, aer lawq, teubaqda mirnae, nawr laqkhaq caer ngar laqkhaq caer-eu aer lawq, nawq-euq baedzer dawqdzawq jawr-eu jeq nae taqbi uvlanr aer lawq, nawq-euq baedzer jawr ghaq-anr aernaeq sher, dawqdzawq jawr-eu jeq nae taqbi uvlanr aer lawq. Dawqdzawq jav-eu jeq nae taqbi uvlanr. Miqyaer nyaef zif-awr ghoe-awq. Aqyawf-euq daefzir dawqdzawq jawr-eu jeq nae maqbi uvlanr. Aqyawf aqda, aqyawf aqma, aqyawf-anr janrnaeq laf gar aqyawf maqnoeq keuv-a. Aqyawf-euq ardov nae janrnaeq laf gar aqyawf noeqshaq noeqshaq-aer maqnoeqsaef-a, maqnoeqshir-a. Aerkhawf ni-aq, aqyawf-euq ghoeduq Miqyaer aer lawq, aqyawf hawduq Miqyaer, aqyawf-euq yawshaef Miqyaer jawr-eu mae. Aqyawf yawshaef, Miqyaer-euq yawshaef aqyawf-anr bi byanaeq-euq mae. Hawsher yuq mr deuq aer lawq, heu-aq yawshaef-euq daefzir pyeuf-eu mae de. Yuq mr deuq Miqyaer-anr ghoe nar, yawjeq nav mrnya-eu ma. Laqkhaq caer-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer aertaq-euq mae. Aer lawq, Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer teumirnae nawr ngar maqjanr nya khawf ni-aq, janrnya-eu ma. Aer lawq, ardanqbae sanqbof deuvma 39 yawnyir 21 lafkhoer แต่พระยาห์เวห์ทรงอยู่กับโยเซฟ hawsher yuq mr deuq Miqyaer Yorsaev naeq-aer jawr-eu mae. Aer lawq, Miqyaer nawq naeq-aer jawr-eu mae. Yorsaev naeq-aer jawr-eu kharlawr nawq naeq-aer ghae jawr-eu mae. Aqyuif mr deuq-aq, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nar ngaq-anr aqsur ghaq ghaqler nya-eu. Aqyuif mr deuq aqsur daqbi kharlof-aer aer lawq, ngaq-anr ghoe-awr ngaq-euq tsawrmyanr, ngaq-euq tsaq-oeq heu mq-anr ghoe-awr ngaq-euq tsaq-oeq mirsiq-anr ghoe nae ngar guirdeuv deuv lar-euq maqngeur, ngaq-euq laqduq-anr ghoe nae ngar guirdeuv deuv lar-euq maqngeur aer-awq. Miqyaer-euq tsawrmyanr pi-awr nae ngar nawq naeq-aer guirdeuv deuv lar-euq ma. Aer lawq, aqyuif mr deuq-aq de aer lawq, teubaqda mirnae janrnya-euq mae. Arsaq saq-ir-eu hmq aer lawq, จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา nymr pov-a arsaq saq-ir hmq nar ทุกเวลา yawqjawr navluf aer lawq, ngaq maeqnan gurcaw sher yawqjawr navluf aer-awq. Laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf. Aqmeq. Aqyuif mr deuq aer lawq, aqdui ha maqjanr nya. Aerkhawf nae Miqyaer aqdui ha naeq-aer jawr-eu nga aqdui janrnya-eu ma. Aqyuif mr deuq-aq ทุกเวลา yawqjawr navluf. Yawduimaf-aer สนใจ paq-aer ghae-eu-aq, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 yawnyir 4. Sharsuq ni hawq jaqdaev jaqdaev jawr nae sanqbof-eu maqngeur nga nar, tawq-anr anr nae bof nga nar, ghaqkhaer Pawrluv teughaq de. Yawzanq ler paq-aer nga aer lawq, aqcawq-anr maqngeur teugar bof-eu ghaq-anr yawkhav-aer dzawgeuf paq-aer nga. Tawq-anr anr nae-euq laqkhaq caer-eu de. Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer yawjawr nar laqkhaq caer-awq laer bofnaeq laf. Aqyawf-aq tawq-anr anr taq nae-euq aer lawq. Hawsher aqyuif mr deuq aer lawq, tiqpov jav-eu mae. Ghaqkhaer sanqbof deuvma 16 yawnyir 16-eu nae 40-anr keuvni aqjeq garkawv taf laer nar, Pawrluv hawr Siqlar aer lawq, tawq-anr bi nyaef anr-eu mae. Nawr siqnya-eu mae, garkawv kawv ngar dza-eu maqloq ni-euq aer lawq. Uqcif saerganr keuv-ar ngae-aq, aqjeq-a, aqyawf tawq-anr nyaef anr saw nga lafkhawf taev taev sanqbof car nga-eu aqlaf bafdir bafdir-eu ghaqkhaer Pawrluv de aer lawq. Siqlar ghae-eu dawqcar car gar hawsher aer lawq. Aqkuir bi tawf taeq taq-awr, aqlaf bi tawf taeq taq-awr, tawq-anr anr keuv-ir gar taq aer keuv aqyuif mr deuq-aq. Aer lawq, maqsiq nya-eu tawq-anr anr-aer haw deuq landaeq-eu siqnya. Ngaq-euq cawq tiq ghaq jawr-a aer lawq. Tawq-anr bi nyaef anr ma jer laer aer lawq, tawq-anr bi nyaef anr ma jer laer aqlaf tawq, heujeq-anr damq nae aqlaf tawq taeq taeq saflar suq laer byov-ir saw nya jeq, dov-ir saw nya jeq aer lawq. Aqlawq, aer lawq, tawq-anr nyaef anr-eu laer gheu-ir taef-a aer lawq. Saqtaq-anr damq-anr irkeuv-awr nae-euq maqlaeq nga laer par paev caer par bi uqlar maeq nar, heugar gheu tawq taeq-awr nae-euq damq lof-eu lo maeqnan tawqdav-awr สถานีตำรวจ-anr tawqkeuv taef-a jeq. Aerlawq, aqyawf saflar maqpar anr mya jeq. Iqnan keuvni yawdaef daef-eu sarsaq-aer daefluf-a siq khoerghaq. Aerlawq, ngaq-euq ciqyaer khoerghaq de. Aerlawq, tawq-anr maqanr keuv-aer-a siq, anr-ir-eu laer cawq myanr myanr-eu taef-a siq. Aerlawq, saflar saq-euq laer yawbyov shaw nae-eu maqtaq maqdav tawq-anr anr-ir-eu. Aerlawq de, yuqmyanr deuq de. Aerlawq, nawr lof-aer nga lof-aer ghae-eu tiqjawr-iq, aqjeq nga nuima maqkhaq-eu deuq mar jeq saflar pyuq laer byov-eu shaw nga. Aerlawq, tawq-anr nyaef anr ma laer dawq ngaeq-eu taef-aer. Aerlawq de, teu baqda mirnae yuqmyanr deuq-aq maqawq nga. Aerlawq, pardmq heudmq-aq 62 AD-anr bae bof-euq nga. Aerlawq, Lormav-euq tawq-anr anr nae bof-euq nga nar. Aerlawq, Pirlirpiv sanqbof deuvma 4 yawnyir 4 heu hmq, 62 AD-anr tawq-anr anr taq-awr nae bof-euq nga. Yuqmyanr deuq-aq laqkhaq caer-awq. Yawqjawr navluf laqkhaq caer-awq. Hawsher yuqmyanr deuq ghaqkhaer Pawrluv-anr yawkhav jawrgeuf paq-aer nga. Aerlawq, teu baqda mirnae, aqyawf laqkhaq caer ngae tiqjawr tawq-anr anr-ir khawf laqkhaq caer, aqgeu gar jawr-ir khawf, kirtav daedae sanqbof car. Aerlawq, aqyawfnyaf sanqbof car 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 nya laer-aq, or, ciqsaer ghanr keuvlar shaw nya laer aqjeq-a laer. Aerlawq, tawq dawqtawvluf cawqpav cawqsav jir-awr tmr tav tmr tav larghov ghae-euq cawqpav jir ghae-euq mae nar. Aerlawq, aernar, yaer uijeq tawq-eu aqyuif khoerghaq oe-awr nae-euq, ghoe, nymrcif-eu nmr yashir nga nga laer noeq-euq mae. Pawrluv maqcaev byov jir nga laer. Aerlawq, Pawrluv aernaeq mae, ngamaf tiqghaq-aer maqcaev byov-aq siq, heugar jawr ma yawqghaq navluf laer naeq mae. Yawqha mawrdo yawqha lavsaef laer taqjanr. Micaer gheudov-awr yawqha-euq kanqlanr yawqha saef-eu laer ghae-eu mae nar, tawq-eu aqyuif khoerghaq ngamaf heugar jawr-ir siq laer naeq-euq mae. Aerlawq, tiqghaq maqcaev dov-aq siq laer. Aerlawq, hawsher yuqmyanr deuq laqkhaq caer-eu jeq-aq, baoq pyeuf-eu mae. Aerlawq, teu baqda mirnae laqkhaq maqcaer-eu jeq nae, ngar yawqjawr navluf aerni-a mar nae saerdar zmq-eu maqanr khawf ni laqkhaq caer-awq de laer, kaqpaf-awr khawf taef ni ir-eu khawf laqkhaq caer-awq laer, yuqmyanr deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali Miqyaer aqdui ha-anr bae Kalizaq deuq-anr mae, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr mae, mqbi noeqshaq mawf nga, maqbi noeqshaq mawf nga. Aqjeq baqda mirnae, nawq-eu taf-aer huiqdzaeq-eu ba jawr-eu beu, yawqjeq navluf uvlanr luf-eu ba jawr-eu beu, yuqmyanr deuq-aq. Aerlawq, teumirnae Daqbir tiqpawf-iq maqguv-a. Aerlawq, nawq-eu taf-aer huiqdzaeq-eu ngaq-euq Miqyaer jawr-ir laer siqnya mir-a. Nawr lawnmr lafduq huiq nga, nawr lawnmr piryaq maq nga. Aerkhawf ngaq-euq Miqyaer piryaq maqdzaeq-a siq. Aerlawq, aqjeq nga nar, Sanqpaq Daqbir siqnya-eu baqda mirnae. Aerlawq, Aqmeq. Aqda Miqyaer-eu guiqlanq duidui mir-a. Nymr shawq pawdzer tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerdawq tiqkawv lof-aer ya dzawgeuf-eu baqda mirnae, or, Aqda Miqyaer-eu hae, ngaq ha nawq-euq yaerdawq-anr ya dzaw-awr nawq-euq dawqpae ya dzawr-eu taf-aer poeqdzaeq-eu tiqjeq maqpar jav mir-a. Or, Aqda Miqyaer-eu hae, ngaq ha maqmuiq jir, ngaq ha maqbyan jir. Aerkhawf, muiqlar-awr nae-euq byandzaeq lar nyani Miqyaer nawr ngaq ha-euq zir janrnya mae. Aqda Miqyaer nawr lavmuiq naeqlaf-awq. Nawq-euq muiqdzaeq-eu gar mrzaq pyeuf ni shawq-aq, heu navmaqtser muiqdzaeq larni, sarpaeq heu navmaqtser par muiqdzaeq larni, or, nawr lavmuiq naeqlaf-awq de. Nawq-euq gar mr ngae tiqjawr muiq-eu keuka pyeuf nyani, or, khanqsaer dawqtawvluf nawq-euq bipyeuf lawq laer Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe Miqyaer nawq-anr bae shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq ma Miqyaer bibof safluf-ur aerlawq. Guiqlanq.